Fundur er settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 6. september 2016. Í upphafi fundar vill forseti gera grein fyrir örlitlum breytingum á dagskrá. Þannig er að liður númer 5 og 6 verða að liðum númer 2 og 3 að beiðni borgarfulltrúa og rætt hefur verið við oddvita allra flokka sem að hafa fallist á þetta. Við byrjum þá á lið númer 1 sem er tillaga borgarfulltrúa Framsóknar og flugvallarvina stofnun neyðarhóps leikskólamál og til máls tekur borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir. Nei, strax að lokinni þessari tillögu kæmi umræða skólamál og svo frístundastefnu. Það var það sem kom fram í póstinum. Eigum við að gera það? Viljið þið það? Já, það er meinalaust að minni hálfu. Sveinbjörg, er það í lagi? Það verður gerðar frekari breytingar á dagskrá. Við byrjum á 5. lið sem er umræða skólamál í Reykjavík og þá tekur fyrstu til máls hv. borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, það eru auðvitað af miklu að taka þegar skólamál eru annars vegar en ég ætla að einbeita mér að því sem hefur verið mest til umræðu undanfarna daga, þar að segja aðhald og knappu fjárhagur skólana sem hefur birst meðal annars í ályktunum og ákvörðunum fagfólks til borgarstjórnar að gera þar breytingar á nú þegar fjárhagur borgarinnar vænkast. Ég held að það sé býsna mikil samstaða það í borgarstjórn að forgangsraða í þágu grunnþjónustunnar og skólamála, þjónustu við börn. Þetta birtist í kreppunni þegar mest var sparað. Þá var sannarlega mikið sparað í skólunum en reynt var að hlífa starfinu inn í skólastofunum eins og sagt var, eins og hægt var. En ef að rýnt í tölur að þá var töluverður hluti af þeim sparnaði sem farið var í eftir hrun í fjárhag borgarinnar í krónum talið innan skólana. Þó þetta væru mjög stórar upphæðir að þá var þetta þó hlutfallslega minna en í mörgum öðrum málaflokkum vegna þess að skólarnir eru einfaldlega það stór hluti af rekstri borgarinnar. Þannig að þetta þarf að vera skýrt í huga allra. Já, það var sparað í skólanum strax eftir hrun en hlutfallslega minna en í mörgum öðrum málaflokkum. Þess ber þó að geta að í velferðarmálum jukust framlögin ár eftir hrun í takt við auknar þarfir og í raun brýna nauðsyn þeirra sem þurftu á fjárhagsaðstoð og velferðarþjónustu að halda sem líka var ein af afleiðingum hrunsins. Ég held að við stöndum í mikilli þakkarskuld við framlínufólkið okkar, bæði í skólanum og í velferðarkerfinu, því að ólíkt bönkunum þá hrundu hvorki skólakerfi né velferðarkerfi. Þar stóð starfsfólk sína plikt við þrengri aðstæður en áður með minna fjármagn milli handana oft á tíðum en allar kannanir virtu sýna að á árunum eftir hrun þá leið börnunum jafnvel betur, bæði í skólanum og heima. Þannig að við stöndum þarna í mikilli þakkarskuld. Nú eru liðin mörg ár frá hruni og það sem við heyrum frá stjórnendum í skólum og fagfólki er mikil aðhaldsstreita. Og ég held að þetta sé bara mjög skiljanlegt. Að það er fyrir löngu orðin kall eftir því að núna sjáist meira til sólar eins og sagt er og skólarnir hafi úr auknum fjármunum að spila. Það er þó einn munur á því þegar við erum að rýna fyrstu árin eftir hrun og síðustu árin, í raun tímabilið frá 2010 getum við sagt. Bæði tímabil eiga það sameiginlegt að það hefur með ákveðnum hætti verið forgangsröðuð í þágu skólamála. Það hefur ekki hlíft skólunum við öllum áhrifum sparnaðar, fjarri því. En munurinn er ekki síst sá að
þar sem á árunum strax eftir hrun var verið að spara vegna þess að tekjur borgarinnar í raun hrundu að miklu leyti eftir hrunið, þá hefur sparnaðurinn núna ekki verið í krónum talið, þar að segja bein framlög til skólana hafa verið að hækka nokkra milljarða, en það eru peningar sem hefur verið forgangsraðað í þágu launahækkana. Af hverju var sú forgangsröðun ofan á? Vegna þess að það þýddi að áfram yrði mikið aðhald í öllu sem við getum kallað einu nafni annar rekstrarkostnaður. Jú, ástæðan var sú að það var býsna góð samstaða að það sem kæmi fyrst þegar að aðeins rættist úr fjárhagnum væri starfsfólkið og laun starfsfólk þessa fólks sem hafði staðið í eldlínunni við erfið skilyrði alveg frá hruni. Og það var gert. Ég hef tekið eftir því að einhverjir hafa fundið að því að þessum staðreyndum sé haldið til haga og látið í veðri vaka með því að benda á þær að fjármunir hafi aukist til skólana á undanförnum árum en að það við fyrst og fremst farið í laun starfsfólk væri með einhverjum hætti verið að kenna starfsmönnum skólana og þeim sem fengu launahækkanirnar að það væri áframhaldi aðhald á öðrum sviðum í skólunum. Mér finnst þetta fjarri lagi. Það er alls ekki svo. Það er einungis verið að segja að það er ekki þannig að krónunum til skólana hafi fækkað, þeir fóru bara í hærri laun og það var góð stefna. Raunar held ég að það hafi verið eina stefnan sem hægt hefði verið að ná samstöðu á undanförnum árum. En það er ekki þar með sagt að nokkur hafi, hvorki hér í sölum borgarstjórnar né annar staðar, haldið fram að skólarnir væru of sælir af því sem til viðbótar væri. Raunar sína tölur að aðhaldi varðandi annan rekstrakostnað hefur verið mikið og viðvarandi og það hefur þvert á móti verið viðurkennt og viðurkennt af öllum, ekki bara í Reykjavík, ekki bara í Kópavogi, ekki bara í Hafnarfirði eða Garðabæ, í sveitarfélögum land allt. Hluti umræðunnar hefur líka verið núna undanfarna daga að það sé ótrúlegt að það sé ennþá aðhald í skólunum vegna þess að það sé komið góðæri í landinu. Það var margir heyrt þetta. En þá verður að hafa í huga að ég held að megi halda því fram með rökum að það sé ekki komið góðæri á sveitarfélögunum og það er sannarlega ekki komið góðæri hjá skólunum. Né annarri þjónustu sveitarfélaga. Vegna þess að sveitarfélögunum þrátt fyrir að veltuskattar ríkisins hafi aukist mjög mikið reyndar, virðisaukaskattur, bensíngjöld og aðrar beinar og óbeinar tekjur af ferðamönnum, að þá hafa sveitarfélögin ekki séð mikið af þeim tekjum. Raunar hafa sveitarfélögin engar beinar tekjur af ferðamönnum. Og sú stefna sem hefur verið rekin gagnvart sveitarfélögunum sveltistefna. Sveitarfélögin hafi í sameiningu gegnum Samband íslenskra sveitarfélaga verið að reyna að berjast fyrir aukinni hlutdeild að minna halli á þau í fjárhagslegum samskiptum við ríkið, en það hefur bara gengið svona. Þó að sveitarfélögin hafi verið samstíga, að þá hefur viðmælandinn ekki verið sama sinnis. Að minnsta kosti ekki enn. Eins og einhver sagði í síðustu viku að væri ansi súrt að þurfa að skipta heila ríkisstjórn til þess að laga reikningsdæmi sem virðist blasa svona augljóst við. En þetta stóra samhengi þegar kemur að fjármálum sveitarfélaga þarf að hafa í huga. Skólarnir eru mjög stór hluti af heildarfjárhags sveitarfélagana, eða yfir 50% af þeirra útgjöldum, mismunandi eftir sveitarfélögum, en í sumum sveitarfélögum landið getur það verið vel yfir 50%. Mjög stór hluti af fjármálum sveitarfélaga. Þannig að fjárhagslegu veruleiki sveitarfélaga verður ekki slitinn úr þessu samhengi. En viðfangsefnið og umræðan hér í dag
tengist líka því að taka stöðuna og hlusta eftir þeim röddum sem við heyrum úr skólasamfélaginu. Þeir eru óþreyju eftir auknu svigrúmi til þess að gera fleiri hluti, þróa skólastarfið og upplifa sig ekki endalaust á aðhaldstímum. Reyndar var margreind skólakona sem sagði við mig að þrátt fyrir áratuga starf þá myndi hún reyndar aldrei eftir einhverjum tíma í Íslandssögunni þar sem hefði ekki verið eitthvað aðhald í skólanum. Og kannski það bara hluti af veruleika opinbers rekstrar. En ég held að sé ekki átt við það. Ég held að þessi aukni agi og þessi öguðu vinnubrögð sem við erum að innleiða, að þau auðvitað taka í. Ekki bara í skólunum, heldur alls staðar. Og það er verið að biðja skýr svör það hvernig við sjáum framtíðina. Í fyrsta lagi eru ákveðnir þættir í úthlutun til skóla sem virðast vera ekki rétt búið. Virðast vera kerfislægur vandi. Og þetta höfum við rætt oft. Þetta eru hlutir eins og langtímaveikindi, hvernig bætum við skólana það ef að einhverjir starfsmenn verða langtímaveikir. Þarna hefur verið rætt sérkennsluna sem við tókum tillit til við flutning halla og afgangs. En það getur verið aðrir þættir sem við þurfum að horfa til. Við þurfum að velta fyrir okkur hvernig við sjáum næstu ár. Við vitum að við rammaúthlutun vorum að auka umtalsvert inn í rammaskólana með við rammaúthlutun síðasta árs. Hluti af því hefur komið inn á árinu sem hluti af kjarasamningsbundnum hækkunum, en þetta 3 milljarðar milli rammaúthlutuna fyrir 2016 og 2017. Umtalsverðir peningar, en aftur stóri bitinn þar vegna kjarabóta. Ég átti fund með fulltrúum leikskólakennara sem kom í Ráðhúsið í síðustu viku og fór yfir þeirra áhyggjur. Ég að láta skoða þær ábendingar sem þar komu fram og þetta voru gagnleg samtöl. Sumir punktarnir höfðu komið fram í samtölum okkar áður, en við höfum ekki haft svigrúm til þess að mæta þeim nema hluta til og jafnvel lítið í einstaka tilvikum. Ég hitti líka forstöðumenn frístundamiðstöðvanna sem að fóru yfir sína starfsemi frá sínum sjónarhóli og á í þessari viku fund með skólastjórum grunnskóla einmitt til þess að kortleggja þessa stöðu. Og ég ætla að hitta leikskólastjórnendur aftur og fara þar yfir þær tillögur sem að við höfum verið að móta og kasta á milli okkar á þessu ári. Birtast út af fyrir sig að hluta til í umbótaþáttunum sem hafa verið innleiddir í skólunum og það auðvitað búið að vera heilmikil vinna við fjármál skólana síðastliðin 2 misseri. Það er búið að gegnumlýsa fjárhag skólana í sérstakri vinnu með heilmikilli tillögugerð í kjölfarið og núna sem hluta af heildar hagræðingarvinnu borgarinnar verður farið í að gegnumlýsa skóla- og frístundarsvið í raun allt saman með þátttöku starfsfólks og ég held að við séum þannig að skapa forsendur ásamt því að ná að búa til svigrúm með því að ná utan fjármál borgarinnar í heild sinni til þess að geta farið að horfa til framtíðar og sýna á spilin og fá skólasamfélagið með í þá sókn sem við þurfum í skólamálum. Áhyggjur okkar núna þegar við erum kannski að sigla inn í hefðbundna uppsveiflu, íslenska uppsveiflu, ætti nefnilega að lúta að mönnuninni, fagfólkinu og manneklu vegna þess að þetta rykkjótta efnahagslíf sem að þetta samfélag býr við meðal annars þýðir það að í uppsveiflu að þá gengur vera manna skólana. Allavega sýnir reynslan okkur það varðandi frístundarheimilin og þar sem eru hlutastörf að við þurfum að halda vök okkar í því efni. Í borgarstjórn hefur verið nokkuð góður samhljómur meginlínurnar í fjármálum að undanförnu. Í fyrsta lagi hefur verið viðurkennt að við þurfum að sjálfsögðu að láta tekjur og gjöld
haldast í hendur, við þurfum að eiga fyrir því sem við viljum gera og við höfum verið saman í umfangsmikilli hagræðingarvinnu sem hefur skilað árangri. Það byggir auðvitað árangri sem að nást út í borgarkerfinu. Við vitum líka og höfum deilt áhyggjum af því að skólunum hefur gengið vel að láta enda ná saman miðað við þá úthlutun sem við höfum ætlað þeim. Og ég bind vonum við að við getum jafnframt náð saman að leiðrétta það sem leiðrétta þarf í þeim grunni og staðið síðan saman að nýrri sókn í skólamálum á ábyrgum grunni. Með sjálfbær fjármál borgarinnar, með vonandi eitthvað hækkandi tekjur, en þá líka sameiginlega metnað til að setja aðeins meira í eftir því sem að aukið svigrúm gefur okkur tilefni til og þannig byggja fyrsta flokks skóla, því að ég hef ekki leynt því að mér finnst mikilvægt að halda til haga að reykvískir skólar standast auðvitað öðrum skólum á höfuðborgarsvæðinu og landinu allan samanburð, reyndar bæði fjárhagslegan og faglega. Og það er nú kannski ekki oft sem að grunnskólakennarar í Reykjavík séu ástæða til þess að koma saman og álykta sérstaklega til stuðnings einhver sem að borgarstjóri segir, en það sáu þeir ástæðu til að þessu sinni vegna þess að þetta er auðvitað mjög mikilvægt að halda til haga, jafnvel þó að fólk seti fram áhyggjur af fjármálum skólana, sem ég hef líka tekið undir og ég skil. Ég skil alveg þær áhyggjur sem við höfum heyrt undanfarna daga, við þurfum að bregðast við þeim og það ætlum við að gera. Háttvirtur borgarstjóri hefur lokið máli sínu og þá er Skúli Helgason, borgarfulltrúi, næstur á mælendaskrá. Ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á því að þakka fyrir þessa umræðu skólamálin sem er mikilvæg núna á þessum tímum þegar að umræða stöðu skólana og bæði í grunnskólum og leikskólum í borginni hefur verið mikil. Umræða skólamál á Íslandi er alla jafna talsvert mikil en það hefur reyndar löngu verið svo að hún hefur meira snúist peninga, fjármál og rekstur heldur en fagleg málefni. Ég man eiginlega ekki þann tíma undanfarna áratugi þar sem ekki hefur verið talað fjársvelti í skólakerfinu og þar hefur yfirleitt verið undir umræðan framhaldsskólana og háskólastigið og það er vissulega staðreynd að framlög til framhaldsskóla og háskóla hafa í mörg ár verið langt undir því sem að þekkist meðal nágrannaþjóðanna. Það var ekki lengra síðan en í gær sem að við sáum í blöðunum grein eftir háskólarektor þar sem að framkom að Háskóli Íslands horfði nú í fyrsta sinn fram á 300 milljóna króna halla á þessu ári, þrátt fyrir mikið aðhald á undanförnum árum. Í því samhengi er athyglisvert að Ísland hefur nokkurt árabil skorið sig úr öðrum OECD-ríkjum að því leyti til að hér hafa framlög á hvern nemanda í grunnskólunum verið hærri heldur en framlög á hvern nemanda í framhaldsskólum og háskólum og ég þekki engin önnur dæmi þess innan OECD. Það er athyglisvert að halli Háskóla Íslands er tvöfalt hærri áætlaður en samanlagður halli allra grunnskóla borgarinnar á síðasta ári. Grunnskólarnir í borginni eru 36, 21 af þeim voru skiluðu halla sem að nemur samtals 130 milljónum þegar að tekið hefur verið tillit til svokallara óhagstæðra ytri skilyrða. Á sama tíma er samanlagður halli 30 af 63 leikskólum í borginni 68 milljónir. Þarna speglast rekstrarvandi þessara stofnana sem að við þurfum að takast á við og hann er verulegur, þetta er alvöru verkefni, en við sjáum samt að í heildarsamhengi umsvifa borgarinnar er þetta alls ekki óyfirstíganlegu vandi. Það hefur verið þung undiralda í umræðum skólamál síðustu daga og stjórnendur í grunnskólum og leikskólum hafa vakið athygli á erfiðri rekstrarstöðu eftir margra ára aðhald og niðurskurð sem að rekja má til efnahagshrunsins 2008. Ég skil mæta vel þessa stjórnendur og þeir séu langþreyttir á áralöngu aðhaldi og sparnaði og þeir eiga sannarlega hrós skilið fyrir þrautseigju og útsjónarsemi við krefjandi aðstæður undanfarin ár. En hinum má ekki gleyma að þrátt fyrir að gæta hafi þurft aðhalds undanfarin misseri þá er í bæði leikskólunum, grunnskólunum og frístundamiðstöðunum unnið afbragðs gott starf allan borg af miklum metnaði og
við eigum sem betur fer frábært starfsfólk, fagfólk sem sinnir af alúð og metnaði því göfuga verkefni að mennta yngstu kynslóðin í landinu og hjálpa henni til aukins þroska. Ég tel mikilvægt að höfum þetta í huga. Það er okkar sameiginlega verkefni sem komum að þessum málaflokki að standa vörð þetta góða starf og ekki taka þátt í að tala það niður. Eins og borgarstjóri kom inn á í sinni ræðu þá hefur frá því að þessi meirihluti tók við 2014 okkar forgangsröðun birst í áhersluna á það að byrja á því að bæta kjör starfsfólksins og lyfta verulega launum okkar fólks, ekki síst kennara í grunnskólum og leikskólum sem að ég held við getum öll viðurkennt að áratuga skeið hafa barist fyrir því að vera metnir að verðleikum í okkar samfélagi. Og samningarnir 2014 við grunnskólakennara, þeir voru mjög mikilvægir og við leikskólakennara að því leyti að þarna var komið til móts við kröfu kennaraforystunnar að hækka verulega grunnlaun. Þau hækkuðu nærri 30% að meðaltali með við útborguð laun á ársgrundvelli. Vissulega teknu tilliti til þess að kennarar lögðu ýmislegt með sér inn í þessa samninga, ekki síst í formi afsals, kennsluafsláttar og breyttrar tilhugunar á vinnutíma sem að nýttist sveitarfélögunum sem hagræðing upp í hluta af þeim viðbótarkostnaði sem þau þurftu að bera. Og það er staðreynd að kennarar náðu með þessum samningum verulegum árangri í að brúa þann launamun sem að fyrir var á milli kennara og annara háskólamenntaðra starfsmanna með sambærilega menntun. Og það verður ekki af þeim tekið. En þessi samningar frá 2014 voru umdeildir. 40% þeirra sem að tóku þátt greiddu atkvæði á móti, stór hluti kennara satt heima. Síðan hafa verið gerðir 2 nýju samningar og báðir felldir með talsverðum mun. 2/3 hluti kennara felldu samningana núna í sumar og síðan tæplega 57% í atkvæðagreiðslunni sem að við fengum niðurstöðum í gær. Ég held að sú niðurstaða og það hvað skiptar skoðanir hafa verið í röðum kennara þessa samninga nú eru alla 3, endurspegli ekki síst skort á trausti. Skort á trausti gagnvart stjórnvöldum, innbyrðis trausti meðal kennara og kannski spilar þar inn í sjálfsmynd stéttar sem að hefur áratuga skeið litið á sig sem vanmetna og haft þar ýmislegt til síns máls. Núna eru menn á byrjunarreit hvað þetta varðar og við þurfum að vanda vel næstu skref til að tryggja að skólasamfélagi verði ekki fyrir alvarlegum áföllum. Ég tel reyndar að brýnasta verkefnið fyrir okkur sem að stýrum skólamálunum í borginni við þessar aðstæður sé einmitt þetta að hefja markvissa vinnu við að endurreisa traust milli aðila í skólasamfélaginu. Við þurfum að byggja nýja og traustari brú yfir til skólastjóra og kennara, tryggja skýrari aðkomu nemenda og foreldra að stefnumótandi ákvörðunum og skapa grundvöll nýrrar sóknar í menntamálum borgarinnar. Reykjavík hefur alla burði til að vera í fremstu röð í menntamálum ekki bara á Íslandi heldur í alþjóðlegu samhengi. En til þess þurfum við að ná samstöðu stefnuna fram á við, forgangsraða þeim umbótum sem mestu máli skiptir að hrinda í framkvæmd strax og ákveða hvernig við sköpum okkar fagfólki spennandi og eftirsóknarvert starfsumhverfi. Við þurfum að líta á okkur og vinna sem samherjar, borgaryfirvöld, stjórnmálamenn, stjórnendur, kennarar, annað starfsfólk, nemendur, foreldrar í því mikilvæga verkefni að halda upp í gæðaþjónustu í skóla- og frístundastarfi borgarinnar. Við þurfum að standa við bakið á okkar fólki og senda frá okkur þau skýru skilaboð og þó að við vissulega þurfum að takast á við flókin úrlausnarefni þegar kemur að fjármálum og rekstri, þá stöndum við saman skólastarfið í borginni. Börnin í borginni treysta á okkur og við verðum og ætlum að standa undir því trausti. Við höfum öll þurft að standa undir þungum búsifjum í þessum borgarrekstri undanfarin ár í kjölfar hrunsins eins og margoft hefur komið fram. En það er engu að síður staðreynd að með þeim fjárhagsramma sem að okkur hefur verið kynntur fyrir næsta ár og borgarstjóri fór hér yfir í sínu máli, að þá munu fjárveitingar til skólamála í borginni hafa hækkað eins og kemur fram á þessari mynd nærri 5,8 milljarða króna frá 2014. Þessi hækkuðu framlög hafa að sönnu runnið að mestu leyti í 2 áttir, langmest í kjarasamningana í hærri laun starfsfólks en hins vegar líka til að mæta fjölgun barna 5,6–6%. Launahækkanirnar voru nauðsynleg aðgerð og mikilvægt innlegg í það nauðsynlega verkefni að standa vörðum og styrkja fagmennskuna í skólasamfélaginu. Og það skiptir miklu máli því að
við sjáum á rannsóknum að kennarar ásamt skólastjórnendum eru þeir aðilar sem hafa mest um það að segja hvernig til tekst með menntun barnanna og því mikilvægt að þessir aðilar sé ekki kerfisbundið vanhaldnir í sínum störfum. Ég vil undirstrika að þessi þróun frá 2014 endurspeglar forgangsröðun. Að við byrjum á því að efla mannauðinn og bætum svo í annað starfsumhverfi í kjölfarið þegar að betur árað. Við getum deilt þá forgangsröðun en ég hef djúpa sannfæringu fyrir því að hún var hin eina rétta. Síðan það staðreynd að svigrúm sveitarfélaganna hefur verið takmarkað og við urðum að áfangaskipta frekari uppbyggingu, byrja á því að hagræða og síðan þegar að hagur vænkaðist að fara hægt og bítandi í að hækka önnur rekstrarframlög. Og það er vissulega rétt eins og við sjáum á þessari mynd hér að önnur rekstrarframlög hafa farið lækkandi frá hruni í kringum 8% ef við skoðum þetta tímabil frá 2008 þó að staðan hafi örlítið batnað frá 2010 þegar að botninu var náð. Eins og borgarstjóri kom inn á það hefur leiðarljós hagræðingarinnar á þessu ári verið að draga saman seglin miðlægt í yfirstjórn og miðlægri skrifstofu og við sjáum þess merki skýr á skrifstofu skóla- og frístundasviðs. Þar hefur starfsmannakostnaður lækkað mjög verulega heil 10% á þessu ári, langt umfram þá almennu línu sem gefin var 5% hagræðingu á miðlæga starfsemi, en hlutur starfsstöðvanna leikskóla, grunnskóla og frístundamiðstöðva liggur í kringum og undir 1%. 6 mánaða uppgjöri sem við ræðum síðar á fundinum sýnir og gefur okkur vísbendingar að við erum á réttri leið og rúmlega það. Landið er að rísa en það gerist auðvitað hægt og bítandi. Það er mikilvægt að við þurfum ekki að grípa til nýrra hagræðingaraðgerða í þessum málaflokki en við þurfum vissulega að halda sjó með það sem ákveðið hefur verið og tryggja að ávinningurinn skili sér í hús á komandi misserum. En fjárhagur borgarinnar verður ekki til í tómarúmi og það er eitt mikilvægasta verkefni borgarinnar sem og annarra sveitarfélaga í landinu að sækja til ríkisins löngu tímabærar bætur fyrir það fjártjón sem sveitarfélögin hafa orðið fyrir vegna einhliða ákvarðana ríkisins. Þar munar auðvitað mestu þær aðgerðir sem að ríkisstjórnin núverandi ríðist í til að leiðrétta skuldir heimilanna. En þar tók ríkisstjórnin ákvörðun að skerða skatttekjur sveitarfélagana vegna úttektar séreignarsparnaðar sem að mun lækka tekjur sveitarfélagana hvorki meira né minna en 15 milljarða. Þar af tapar Reykjavík 630 milljónum á hverju ári. 630 milljónum. Þetta er næstu því sama tala og öll hagræðing skóla- og frístundasviðs á þessu ári. Og frá 2014 er þetta sama upphæð og öll hagræðing borgarinnar á þessu ári á öllum sviðum. Það er 2 milljarðar króna. Þetta er himinhrópandi réttlætismál sem við hljótum að fylgja fast eftir að fá bætt frá ríkinu eins og reyndar fjármálaráðherra gaf fyrirheitum í upphafi kjörtímabilsins. En aftur að skólamálunum í borginni. Við heyrum skýrt ákall stjórnenda bætt reiknilíkan. Við viljum bæta úthlutun til skólana og það er algjör eining það í okkar röðum að á komandi vetri verði smíðuð ný úthlutunarlíkun sem að gildi frá og með næsta skólaári. Ekki stoppað upp í gött í gömlu líkununum sem að eru börn síns tíma og urðu til aldamótin, heldur ný líkun frá grunni. Og þar munum við sannarlega nýta okkur mjög góða tillögur og ábendingar sem að komið hafa út úr vinnu 2 starfshópa, þar sem að meðal annars stjórnendur í leik- og grunnskólum og frístundamiðstöðum lögðu mjög gott til málana. Það er mikið verið talað halla og afgang og skiljanlega. Stjórnendur hafa haldið því fram með sannfærandi rökum að mikilvæg forsenda þess að þær reglur virki sé að rétt sé gefið í upphafi. Með orðum að reiknilíkunin að þau endurspegli veruleikann og það sé rétt dreifing fjármagns miðað við þá starfsemi sem stofnanirnar þurfa að standa skil á. Og ég vil segja það að ég tel að yfirstjórn borgarinnar hafi komið fram af sanngirni varðandi ýmsa almenna þætti sem að augljóst var að voru svona kerfisbundnir þættir, langtímaveikindi, sérkennsla og fleiri slíki þættir, orlof á leikskólum sem voru teknir út fyrir sviga sem óhagstæð ytri skilyrði. Það breytti heilmiklum stöðuna því að hallinn sem starfsstöðvarnar áttu að taka með sér lækkaði við þá aðgerð 2/3 eða 350 milljónir. Hins vegar standa að sönnu eftir ýmsir stjórnendur
með málefnaleg rök og skýringar á halla sem að eðlilegt að fara betur yfir. Og það rétt að segja það hreint út að í því samhengi eru einstök dæmi sem að við hljótum að skoða með sanngirni í huga. Sem dæmi, skóli fer í halla því að hann þarf að kaupa mat út í bæ, því að framkvæmdir við endurnýjun á eldhúsaðstöðu dragast á framkvæmdasviðinu. Við þar aðstæður mjög eðlilegt að skoða það að létta þeim halla af skólunum og færa kostnaðinn yfir á framkvæmdasviðið. Ég tel eðlilegt og sanngjarnt að slík dæmi og önnur sambærileg verði skoðuð sérstaklega, en því til viðbótar þarf áfram að skoða þætti sem valda kerfisbundnum halla í málaflokknum í heild sinni. Því þetta eru dæmi mál sem að lúta að mikilvægum leikreglum ábyrgrar en sanngjarnar fjármálastjórnar sem ég held að við viljum öll að gildi hér í borginni. Ágæta borgarstjórn, ég vil að lokum undirstrika að það mikilvægt að viðurkenna að það hefur myndast ákveðin gjá á milli skólastjórnenda og yfirstjórnar skólamála í borginni á undanförnum árum, kannski undanförnum 10 til 15 árum. Og við þurfum að fara í það saman, að brúa þá gjá með skýrum og markvissum aðgerðum. Og ég tel að okkur beri skylda til þess að snúa hér bökum saman, verja það góða starf sem að unnið í skólum borgarinnar, en umfram allt að halda utan börnin sem við erum öll að þjóna. Hvaða breytingar þarf að gera? Ég tel að fyrsta skrefi sé að koma á reglulegum vinnufundum með stjórnendum leik, grunn og frístundar, þar sem farið yfir þau mál sem þarf að leysa í skólasamfélaginu til lengri og skemmri tíma og setja þau í skýran lausnafarveg. Fyrsti vinnufundur af þessu tagi með grunnskólastjórum verður haldinn í þessari viku eins og borgarstjóri fór yfir. Og þar munum við fara yfir mál sem að krefjast úrlausnar strax, auk þess að ræða forgangsröðun við gerð fjárhagsáætlunar 2017. Og ég mjög ánægður með það að borgarstjóri tekur þátt og á frumkvæði að þessum fyrsta fundi til að undirstrika mikilvægi þessa samráðs sem að mun síðan halda áfram til viðbótar við þá reglulegu fundi með stjórnendum í grunnskólum sem hafa verið haldnir árabil. Þarna sjáum við fyrir okkur að hægt verði að taka upp þau mál sem heitast brenna á stjórnendum á hverjum tíma og setjum þau í farveg sem leiðir til lausnar. Sambærilegu fundi með stjórnendum í leikskólum framundan og eins og borgarstjóri kom inn á, þá átti hann fund með stjórnendum frístundamiðstöðva í liðinni viku. Þessir vinnufundur gefa okkur líka tækifæri til þess að ræða stóru línurnar í málaflokknum, en framundan mótun stefnu til lengri framtíðar þar sem við þurfum meðal annars að skoða með gagnrýnum hætti fyrirkomulag sérkennslu, samspil við sérfræðiþjónustu skólana, sem nú heitir lögum samkvæmt skólaþjónusta, nýliðun í kennarastétt og fjölgun fagfólks, en ekki síður starfsumhverfi kennara og skólastjórnenda þar á meðal hvernig við getum skapað þau skilyrði að skólastjórar og stjórnendur þessara stofnana verði fyrst og síðast faglegi leiðtogar sinna stofnana. En þurfi ekki að verja sífellt hærra hlutfalli af sínum starfstíma í fjármálastjórn og rekstur. Við þurfum að ræða málefni barna sem á mörkum þess að vera skjólstæðingar menntakerfis og velferðarþjónustu. Þarf að stokka algjörlega upp þjónustu við þessi börn og jafnvel knýja á skýrari aðkomu ríkisins. Og við þurfum að ræða námsmat og árangur, hvernig tryggjum við að börn og ungmenni fái í reynd fullnægjandi menntun í borginni sem að nýtist þeim í lífinu, áframhaldandi námi og á vinnumarkaði, án þess að skólastarfið sé bundið á klafa staðlæra prófa. Ég hef hér farið yfir ýmis atriði sem að tengjast umræðu síðustu daga og síðan leiðinni fram á við. Verkefni okkar að snúa vörn í sókn sem að skilar okkur skólum í fremstu röð hér í höfuðborg Íslands. Skúli Helgason, borgarfulltrúi lokið máli sínu og borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir þeir óska eftir að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Ágætu borgarfulltrúar, ég vil þakka borgarfulltrúi Skúla Helgasyni fyrir það innlegg sem hann kom hérna með. En hann talaði sérst það að byggja upp traust, að það þyrfti að byggja upp traust stjórnenda borgarna við skólastjórnendur, kennara, nemendur og foreldra. Nú þessi meirihluti búin að vera starfandi hérna í 2 ár. Þetta vandamál sem að við stöndum frammi fyrir sem rekstrarumhverfi leik- og grunnskóla ekkert nýtt af nálinni. Og ég hafna því algjörlega og svo þriðja þá var líka að tala að byggja upp traust sem sagt og að þetta yrði eftirsóknarvert starfsumhverfi og ég fagna þessu mjög. En vilji ekki sama og geta. Og það ljóst að meirihlutinn á í vandræðum
með getuna þó svo ég ætla ekki að taka á henni viljum til þess að gera þetta. Þannig að ég vil fá svör frá borgarfulltrúa Skúla Helgasyni sem er formaður skólafrístundaráðs, formaður frístundasviðs, hvernig hann ætlar að gera þetta. Það þýðir ekki að koma bara hérna í pontu og segja að nú er að fara frá samtal. Vandamál er ekki nýtt af nálinni. Bæði borgarfulltrúin og borgarstjórnin eru búin að ræða þetta og þess vegna beini ég þessu spurningu beint til borgarfulltrúin. Ég vil fá að vita hvernig ætlum við að gera þetta og til hvað aðgerða verður gripið án tafar. Takk. Borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir hefur lokið að veita andsvar, þá svarar borgarfulltrúi Skúli Helgason andsvari. Ágæta borgarstjórn. Ég fór yfir það í minni ræðu. Ég held að það sem að menn þurfa að hafa í huga þegar menn skoða tímabil frá 2014 er þetta sem ég nefndi og kallaði forgangsröðun. Við völdum það að fara fyrst í það að bæta kjör okkar starfsfólks og sögðum síðan leið og hagur vænkast þá getum við skoðað aðra þætti, hvernig við getum bætt frekari framlögum inn í almennan rekstur þessara stofnana. Og það er hárrétt aðferðafræði. Við höfðum ekki svigrúm árið 2014 og 2015 til þess að gera hvort tveggja. Við urðum að byrja á því að taka til í rekstrinum og finna leiðir til þess að ná kostnaðinum niður á þáttum sem að við töldum að væru ekki hluti af þessari brýnu grunnþjónustu við börnin í borginni. Og það er það sem við erum að sjá að það er að ganga vel. Við fáum skýra vísbendingu úr 6 mánaða uppgjörinu og það skapar okkur tækifæri til þess að núna snúa vörn í sókn. Fyrstu aðgerðir eru á lokastigi og við erum að tala örfáar vikur frekar en mánuði í að við sjáum framan í það nákvæmlega með hvað hætti þær líta út en þær munu beinast beint að því að draga línu í sandinn og hefja uppbyggingu bæði í leikskólaumhverfinu og grunnskólamegin. Skúli Helgason, borgarfulltrúi hefur lokið að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni, borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir. Ágæti borgarfulltrúi, það sem að ég skil það fjárhagslegu forgangsröðun sem að borgarfulltrúin hefur farið hérna yfir í ræðu sinni. Aftur á móti þá talaði þú í þinni ræðu að þú vildir byggja upp þess að ég var að leitast eftir og fá svar við því með hvaða hætti meirihlutinn ætlar að byggja upp traust gagnvart skólastjórnendum, gagnvart kennurum, gagnvart nemendum og gegnum foreldrum í skólastarfinu í borginni og hvernig við ætlum að gera starfsumhverfið eftirsóknarvert fyrir þá sem að þar starfa. Við stöndum frammi fyrir þeim veruleika í dag að samningar grunnskólakennara voru felldir í atkvæðagreiðslu og ég skal viðurkenna það, við liggjum yfir þessu að finna leiðir og það eru aðilar og öllum flokkum sem sitja í skólafrístundaráði. Ég óska eftir því á þessum opna vettvangi borgarfulltrúa Skúli Helgason að við fáum einhverja svör það hvernig þið í meirihlutanum ætlið að byggja upp þetta traust sem að þér var tíðrætt í ræðinni. Takk. Borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir hefur lokið að veita andsvar öðru sinni og forseti minni borgarfulltrúa á að ávarpa hvorn annan með fullu nafni og starfstitli en þá komið að Skúli Helgasyni borgarfulltrúa að svara andsvar öðru sinni. Já, ágæta borgarstjórn. Ég reyndi að fóra yfir það í minni ræðu að ég teldi að það fyrsta sem við þurfum að gera til að byggja upp traust sé að vera með þéttara samráð, þéttari samtöl, vinnufundi með þessum aðilum sem að bætast við þá samráðsfundi sem að hafa verið með reglubundum hætti á undanförnum árum. Og þá, þegar ég segi vinnufundi, þá er ég að tala fundi þar sem menn geta lagt frá báðum hliðum niður þau mál sem að þarf að takast á við strax og menn koma sér saman það að þau fari í tildenginn farveg. Þetta er auðvitað bara eitt lítið skref og lýsing á aðferðafræði. Hvernig byggjum við upp traust? Það er engin einföld lausn til á því og það gerist á löngum tíma. En ég held að leiðin til að byggja upp traust sé fyrst og fremst að sýna fram á það með verkonum að mönnum sé alvara. Og það verður fyrst þá sem að við getum séð fram á einhvern árangur af þeirri vegferð að byggja upp traust. Það gerist ekki með neinum flugeldarsýningum eða skyndilausnum, en með því einfallega að menn setji í forgang að þeir ætla að takast á við þau málefni sem að menn eru sammála í
skólunum, í skólasamfélaginu að séu brýnust á hverjum tíma. Skúli Helgason, borgarfulltrúi, hefur lokið að svara andsvari öðru sinni og þá er andsvarum lokið og Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, tekur næstu til máls. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Skólamál í Reykjavík eru í uppnámi og skólastjórum, kennurum, öðrum starfsmönnum skóla, foreldrum og jafnvel nemendum er misboðið. Það hefur komið skýrt fram á síðustu dögum í fjölmiðlum. Þegar ég tala skólamál þá á ég við leikskólamál, grunnskólamál og frístundaheimili. Ég held að þessir 3 þættir verði tröðla í sundur slitnir og rétt að ræðum þá í samhengi, enda þetta allt undir sama sviðinu hjá borginni. Og það hafa verið erfiðleikar síðustu ár í rekstri allra þessara stofnana en nú hefur þó tekið steininn úr. Og það hefur orðið ákveðin hvellur á undanförnu vegna þess að stjórnendum og starfsmönnum þessara skóla misbýður algjörlega svo framkoma sem þeir verða fyrir hér af vinstri meirihlutanum í Reykjavík. Það var fróðlegt að hlusta á borgarstjóra Dag B. Eggertsson og formann skóla og frístundaráðs Skúla Helgason fara yfir þessi mál því að það var engu líkara en þeir væru bara nýbyrjaðir í borgarstjórn. Þetta væru bara sem sagt 2 borgarfulltrúar sem væru nýbyrjaðir, væru bara svona réttbúnir að setja sig í málin og hefðu vissulega komist að raun það að víða verið pottur brotin og þeir ætluðu að laga þetta. En það hins vegar ekki alveg svo, að minnsta kosti ekki borgarstjóran. Hann hefur verið lengi borgarfulltrúi og engin fyrir honum vits eða hæfileikanum á því að setja sig fljótt og vel inn í mál. Og þessi staða hefur verið uppi svo lengi í grunnskólanum og leikskólum og frístundaheimilunum, svo lengi uppi að það getur enginn komið hingað upp og sagt að hann sé bara átta sig á stöðunni. Skúli Helgason, formaður skóla og frístundaráðs, hann getur það auðvitað kannski haldið því aðeins betur fram. Hann tiltölulega nýbyrjaður sem borgarfulltrúi. En áður en hann hóf störf sem borgarfulltrúi þá var hann í starfi. Þá var hann í starfi á vegum samband sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu sem hann var sérstaklega tilnefndur í af Degi B. Eggertsssyni. Starfi sem fólst í því held ég heilt ár að setja sig inn í málefni grunnskóla á höfuðborgarsvæðinu. Þar með í Reykjavík. Það var sem sagt verið að skóla hann til í því að taka við þessi hlutverki sem hann gegnir nú að fara fyrir skólunum hér í Reykjavík. Þannig að það gengur ekki að þessi menn komi hingað upp og haldi því fram að þeir séu átta sig á stöðunni og lofi hér öllu fögru að segja að þetta sé alveg að komast í lag. Og það gengur enn síður að halda því fram eins og borgarstjóri gerði hér áðan, að halda því fram að það sé bara góður samhljómur hér í borgarstjórninni fjármál skólana, en það kunni hins vegar að vera gjá á milli stjórnenda og yfirstjórnar í borginni. Og af því tilliti vil ég segja að það er ekki bara gjá á milli þá meirihluta borgarstjórnar og stjórnenda skólana. Það hefur líka verið ákveðin gjá á milli meirihlutans og minnihlutans hér í borgarstjórn, sem felst meðal annars í því að meirihlutinn hann hefur skellt skollaeyrum við fjölmörgum tillögum hagræðingu og sparnaði í rekstri sem við í minnihlutanum höfum flutt og yfirleitt bara vísa þeim út í hafsauga. Þannig að ég óska eftir því að ef það er vilji meirihluta borgarstjórnar að endurreisa hér eitthvert traust á þeirra störfum, þá verður það líka að gilda gagnvart minnihlutanum. Og orðræða meirihlutans öll í þá átt, ég endurtek það að þetta sé eins og þetta sé nýtilkominn vandi eða þetta fólk sé að koma nýtt að borðinu. Það er ekki þannig. Þessi meirihluti hefur í rauninni ráðið borgarmálum síðan 2010. Þá sá Samfylkingin og Björt Framtíð áður besti flokkurinn hafa verið í stjórn, mynda meirihluta síðan þá. Við síðustu borgarstjórnarkosningar þá bættust 2 flokkar í hópinn, Vinstri grænir og Píratar,
en í svona meginatriðum hefur þetta verið sami meirihlutinn og yfirstjórn þessara mála hefur allan þennan tíma verið undir forystu sama flokksins, það er að segja Samfylkingarinnar. Og ég held að það sé erfitt fyrir menn að draga fjöðri við það að á síðasta kjörtímabili þegar Samfylkingin fór með þessi mál, auðvitað bæði höfðu þeir formann skóla- og frístundaráðs þá, sem var þá Oddný Sturludóttir, borgarfulltrúi sem núna hætt, og þá var Dagur B. Eggertsson sem núverandi borgarstjóri, hann var formaður borgarráðs sem ber auðvitað mikla ábyrgð á fjármálarekstri borgarinnar. Þannig að við skulum hafa það alveg á hreinu að þegar menn þykjast vera að tala hérna og þeir koma eitthvað nýjir að borðum að þessi flokkur, Samfylkingin, hefur haft forystu í þessum málum lengi. Og þetta er auðvitað meira og minna sama borgarstjórnin núna og var á síðasta kjörtímabili. Til dæmis Sólveig Tómasdóttir, hún var hríðarmeistarkost í skóla- og frístundaráði. Það eru sömu skólaráðsmenn að hluta til í skóla- og frístundaráði nú eins og voru á síðasta kjörtímabili. Þannig að allt þetta fólki sem gegnir forystu hlutverkum fyrir þessa flokka eru þetta mjög vel upplýst stöðuna og var upplýst stöðuna á síðasta kjörtímabili. Og það eru ábendingar sem eru að brjótast fram með ákveðnum hætti núna, ákveðnum hvelli eða hvellum. Þetta eru ábendingar sem við höfum fengið árum saman frá starfsmönnum og yfirstjórnendum skólana. Þetta er ekkert nýtt af nálinni. Þetta fólk kom fjölmörgum ábendingum til okkar borgarfulltrúanna á síðasta kjörtímabili þegar að þáverandi meirihluti Samfylkingar og Besta flokksins eða Bjartrar framtíðar setti hér alltaf á annan endan út af sameiningarmálum skóla eins og frægt er orðið. Og margar þær ábendingar sem komu fram þá voru fjármálulegs eðlis og snerta meðal annars þessa þætti sem skólastjórar hafi fengið alveg nóg af núna. Það er athyglisvert að heyra frá skólastjórum. Við erum auðvitað með mjög fjölmarga, mjög hæfa skólastjóra sem lifa alveg og hrærast í sínu starfi. En 2015 var þó sérstakt í þeirra huga fyrir marglættar sakir vegna þess að margir sem höfðu rekið skólana sína réttum megin við núllið alla sína starfstíð, þeim tókst það ekki í fyrra. Ég talaði til dæmis við skólastjóra sem hafði, held ég fram að þeim tíma, rekið skólan sér réttum megin við núllið í rúmlega 20 ár og hafði lagt mjög mikið á sig til þess að svo geti orðið sum árin, en hann sagði að það var einfaldlega ekki hægt í fyrra. Öllum þessum ábendingum hefur verið komið á framfæri. Skólastjórar eru reyndar ekki þannig stétt sem fer fram á opinbera vettvangum með sínar áhyggjur við hvaða tækifæri sem er. Þetta er svo stétt sem kýs að leysa málin í kyrrþey án þess að það fari í fjölmiðla, en nú var hins vegar mælirinn fullur. Það eru líka mánaðarlegir fundir sem skólastjórar í Reykjavík eða sem skóla- og frístundarsvið heldur með skólastjórum í Reykjavík, og á það fundi er formaður skóla- og frístundaráðs boðaður, og við fulltrúar í minnihluta við fáum að sækja fundi, kannski þessa fundi tvisvar á ári, og ég hjó eftir því þegar að formaður skóla- og frístundarsviðs fór að tala um þéttara samráð. Það þyrfti að auka samráðið. Ég skildi að þannig að það ætti að auka samráðið þá milli sviðsins og pólitíkus annars vegar og svo þetta í pólitíkinni sjálfri, að við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins og skólaráðsfulltrúar Sjálfstæðisflokksins höfum árum saman óskað eftir því að við fáum aðgang að þessum fundum, ekki til að taka þátt í þeim, því þetta eru fyrst og fremst fundir skólastjóra og yfirmanna skóla- og frístundarsviðs, heldur út á upplýsingagildinu, til að heyra þær upplýsingar sem þær koma fram, því þær eru mjög mikilvægar, og margar af þeim ábendingum sem hér sem eru að koma fram í síðustu daga hafa komið mjög skýrt fram á skólastjórafundunum, en hafa hins vegar ekki endilega skilað sér til pólitíkusina með þeim hætti að það sé rætt það í skóla- og frístundaráði. Og við tilum að það þurfa að bragarbóta þessu vegna þess að það segir hvergi í samþykktum borgarinnar að fulltrúar í meirihluta eða formenn ráða eigi að fá gleggri upplýsingar heldur en aðrir ráðsmenn. Þvert á móti, formenn ráða eru fyrst og fremst fundarstjóra viðkomandi funda, en þeir eiga ekki verið til hlutverki að fá meiri upplýsingar en aðrir kjörnir fulltrúar, og allra síst að taka við upplýsingum og skammta síðan til annarra kjörinna fulltrúa, tala nú ekki í andstæðum flokkum.
Þannig að í þeirri vinnu sem framöndan er þá leggjum við sjálfstæðismenn mikla áherslu á að úr þessu verður bætt og við höfum óskað eftir þessu reyndar í nokkur ár en það er þetta með samráðið og gagnsæið að fulltrúar Samfylkingarinnar hafa hingað til ekki viljað opna fyrir þessa upplýsingaleið. Vona að það verði bætt úr því á næstunni. En það er líka merkilegt að heyra það í málflutningi meirihlutans að það er talað að fyrstu aðgerðir séu á lokastigi. Fulltrúar meirihlutans, ég fullyrði, þeir hafa margoft fengið svona ábendingar áður, en það er fyrst þegar þessi mikli hvellur verður sem þeir bregðast við. Og þá viðurkenna þeir, sem er gott, þeir viðurkenna að þessi vandi sé fyrir hendi, tala stórsókn í skólamálum svo framvegis, og svo segja þeir að fyrstu aðgerðir séu á lokastigi. Þessi frasi er orðin svolítið þreyttur því að þetta hefur hvað eftir hann verið sagt þegar að menn hafa kvartað yfir þessu stjórnendur á undanförnum árum. Það er alltaf sagt við erum að fara að rýna þessa hluti, það á að taka þetta allt í gegn og tillögur að fyrstu aðgerðum eru á lokastigi. Nú það hefur verið gripið til margvíslegra aðgerða, þær hafa verið viturlegar, ætla svo mikið að vera miklum tími að fara yfir þær núna, en allir sem þekkja skólamáli vita að það hefur verið farið í ýmsar aðgerðir. Sumar hafa vissulega skilað árangri og aðrar ekki. En ég er hræddur að sumt af því sem fulltrúar meirihlutans segja hér sé ykkur villuljós. Til dæmis þetta að fyrstu aðgerðir séu á lokastigi, það er talað úthlutunarlíkanið. Það er sagt að já, við hlustum á þessar ábendingar úthlutunarlíkan skólanna að þar sé vitlaust gefið og við verðum bara að skoða það og athuga að koma kannski með nýtt líkan. Þessi vinna hefur verið í gangi í árum saman eftir sem ég veit best. Þetta hefur verið rætt í skóla- og frístundaráði og ég held að það hefur verið á síðasta kjörtímabili sem þessi vinna fór af stað og ég átti mér sér sérstakann fund kannski fyrir svona ári þetta úthlutunarlíkan. Það sem það var fullyrt við mig að þessi vinna stæði yfir og það bara fari að styttast í að það kæmu alvöru tillögur algjörlega nýtt úthlutunarlíkan. Þess vegna verið svolítið undrandi að heyra sagt hér í sal borgarstjórnar að tala þannig eins og þessi vinna sé bara á byrjunarstigi enn á ný. Og ég trúi því ekki vegna þess að ég veit að þeir starfsmenn sem settust niður með mér fyrir svona ári, að þeir fóru ekkert með fleipur. Þeir voru að vinna í þessu verkefni, ég veit það vel. Og þess vegna þetta skrítið eins og þessi tala að það sé verið að fara, það sé á byrjunarstigi. Og það verkefni ætti bara að vera á lokastigi og því ætti í rauninni að vera lokið. Vantar kannski pólitíska forystu og almennilega verkstjórn í því. Nú, og líka þessi sem bæði borgarstjóri og formaður ráðsins sögðu að nú þið farið í að gegnumlýsa allt saman hjá skóla- og frístundasviði. Það nú að farið gegnum þetta öll þessi fjármál. Nú þið farið það og það er bara talað eins og það hefur ekki verið gert áður. En þetta hefur okkur hins vegar sagt, ég held að minnst okkur tvisvar á síðasta kjörtímabili hafi okkur verið sagt og minnst okkur sagt í annarskipti að það væri velt við hverjum steini í fjárhag sviðsins og það væri verið að gegnumlýsa allt sviðið og það ætti að hlusta á skólastjóra og starfsmenn og fara yfir þetta allt saman. Og það var líka sagt í upphafi þessa kjörtímabils. Og ég held að sú vinna stæði ennþá og skal ekkert draga úr því að ég held að nýr formaður ráðsins þá, Skúli Helgason, hafi komið alveg heilla þeirri vinnu og alveg meint það sem hann sagði að hann hefur komið fram í höndum ráðsins að auðvitað staldrar menn eitt og annað þegar koma nýra svona starfi og hann hafði ákveðnar hugmyndir það hvernig var þetta að bæta rekstur og margar þeirra hugmyndir bara góðar. Til dæmis var ég ánægð með það að sumar hugmyndir sem við sjálfstæðismenn og tillögur sem við höfum flutt hér á síðasta kjörtímabili og hafði náttúrulega bara eftir bók meirihlutans verið vísað út í hafsauga eða bara vísað út á suður í borgarkerfinu og urðu aldrei veruleika. Ég var með ánægður að sjá að nýr formaður tók sumar af þeim upp á sína arma og gerði sitt til þess að hrinda þeim í framkvæmd. Það hefur að minnsta kosti verið gert að nokkru leyti. Þannig að ég vil nú trúa því og ég tel að ákveðin gegnumlýsing af fjármálum sviðsins en gegnumlýsingin hafi átt sér stað í upphafi kjörtímabilsins og ég held að henni var ekki lokið. En það má þá kannski byrja á enn einni gegnumlýsingu. Ég veit ekki, kannski geta margar gegnumlýsingar átt sér stað í einu. Það er kannski hluti af nútíma stjórnun. Nú, ég held að stóra ástæðan fyrir vanda
skólana í Reykjavík sé sú að meirihlutinn hér, hann setji þessi málefni nógu mikið í brennidepil. Borgin hefur tekið að sér fleiri og fleiri verkefni. Þetta er meira umfang, kannski skortir áhuga. Það er forgangsaðað allt of mikið í gæluverkefni í Reykjavík og þá á kostnað lögbundinnar þjónustu. Það má kannski halda því fram að öll þessi þjónusta sem er á skóla- og frístundasviði sé ekki lögbundin með sama hætti, en ég tel þó að við borgarfulltrúarnir höfum allir og séum sammála um það að við skilgreinum þetta sem grunnþjónustu. Og þessi meirihluti hefur bara ekki gert það nógu vel að forgangsaða í þágu grunnþjónustu. Hann hefur látið sín gæluverkefni hafa forgang og nú þegar hann lentur í miklu vandræðum út af þessari stefnu, hvað er þá gert? Jú, þá er reynt að finna eitthvað sökudólk og þá er sjálfsögðu bent á ríkið. Það er farið að tala hér um háskóla og framhaldsskóla, þetta sé illa rekið, greinilega til að bæta bölið með því að benda á eitthvað annað. Og ég verð að segja að borgarfulltrúar eru góðir. Ef að menn vilja bæta rekstur háskóla og framhaldsskóla, sem eru sjálfsögðu bara mjög gott markmið, þá er menn bara að fara að bjóða sig fram til þingstarfa. Því að þeir skólar eru undir þinginu. Fókusinn hjá okkur ágætu borgarfulltrúar á að vera á skólana hér í Reykjavík, þar sem að okkur snýr, og þar er mjög margt að. Ég held að þýði ekki að kenna ríkinum, ekki heldur það að fara hér í flækju umræður um fjármál og ríkis og sveitafélaga. Ég held að hafi sjálfsög ekki verið bornar brigður á það að þegar það var samið flutning af grunnskólanum á sínum tíma, þá hafi sveitafélögin gert í sjálfsög sameiginlegan samning og ekki síst borgin sem ætti njóta hagkvæmni stærðarinnar, en það gerast að minnsta kosti ekki hjá þessum meirihluta. Og að kenna ríkinu þetta er mjög skrítið. Við sjáum hér sveitafélög í kringum okkur sem er flestum stjórnað af sjálfstæðismönnum og þar gengur reksturinn bara vel. Þar gengur reksturinn vel og hér á höfuðborgarsvæðinu. Skólastarf er í blóma og þetta gengur vel. Ég man þá gömlu tíð þegar sjálfstæðisflokkurinn stjórnaði Reykjavík, hérna fyrir 1994, áður en nokkuð okkar var borgarfulltrúi. Þá voru vinstrimenn með stöðugan áróður fyrir því að það er að skattleggja Reykjavík. Reykjavík var þá reyndar rekin á lágmarksútsvari og rak sína skóla bara vel að sjálfsögðu. En þá var einn helsta mantra vinstrimanna í þjóðfélaginu að Reykjavíkurborg stæði svo vel og hún nyti svo vel sérstöðu sinnar og stærðar að það yrði helst að setja sérstakan skatt á Reykjavík, vegna þess að borgin stæði svo vel. Núna, 20 árum síðar eða svo, þá er staðan þannig að Reykjavíkurborg stendur illa þrátt fyrir að útsvara öll gjöld sig í hæstu hæðum og þá er kallað á að ríkið verði að koma með leiðréttingar eða eitthvað slíkt. Ég held að sé alveg hægt að reka skólana í Reykjavík vel. Það þarf þá líka forgangsaða fjármálum borgarinnar almennt betur heldur en gert nú. Og ég verð að segja, mér finnst að vera svona, ef ég má sletta, forseti góður, ég held að það sé understatement ársins að tala eins og þessir ágætu herrar gerði áðan, að það væri undiralda í skólakerfinu í Reykjavík. Ég verð að segja að eins og allir vita, að borgarfulltrúar ættu að vita, það er eitthvað töluvert meira en undiralda í gangi í skólunum. En ég tek undir það að það má svo sem, og eru auðvitað hlutverk okkar stjórnmálamanna að hafa á okkur traust og það er mikil vinna framundan við að endurvekja traust eins og þeir félagar sögðu hér áðan. En þá þarf auðvitað að efla samráð við skólasamfélagið, það þarf líka að efla samráð hér innan borgarstjórnar og samvinnu og fyrsta skrefi þá gæti verið að hleypa okkur í minnihlutanum meira þessari vinnu og í stað þess að skammta ofan í okkur upplýsingar. Nú, hér hefur mest verið talað við erum að tala innra starfsskólana. Nú, það er auðvitað mikið ágefni að kennarasamningarnir þeir hafa verið felldir. Það auðveldar ekki okkar vinnu sem framundan er. Ég vil líka fjalla viðhaldsskólana. Við sjálfstæðismenn höfum flutt fjölmargar tillögur í skóla- og frístundaráði að þurfa að bæta viðhald í skólum og þeim tillögum hefur ekki alltaf verið vel tekið því miður. En það er eitt af því sem hefur komið fram í umræðu undanfarna daga. Eignir borgarinnar í einhverjum tilvikum beinlínis liggja undir skemmdum vegna viðhaldsleysis.
Og þá líka furðulegt að sjá áhersluna hér, áhersluna á þær nýbyggingar sem samt verið að byggja hér í borginni. Nýbyggingar sem ætti þetta ekki að eiga sér stað þegar að eignir í skólakerfinu okkar líkjandi skemmtum vegna viðhaldsleysis. Vantar bara einföldustu málningu og málningavinnu í sumum tilvikum. En fleira mætti nefna, en ég held að það sé öllu ljóst að rekstur skólana á mjög erfiðum stað og það engum öðrum að kenna heldur en meirihlutanum í Reykjavík sem hefur illa staðið að verki. Og ég heiti hins vegar á þennan meirihluta og að standa sig betur því að það mikið í húfi og heiti því að við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins erum meir en reiðubúin til að halda áfram að koma með ábendingar til góðs og taka þátt í þessari vinnu. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar og byrjum á Sveinbjörgu Birnu Sveinbjörnsdóttur, borgarfulltrúa. Til borgarfulltrúar, ég vil bara þakka borgarfulltrúana Kjartani Magnússoni fyrir að koma hérna upp og vekja athygli á þessu öðrum anga því máli sem ég var að tala áðan þegar ég var að tala traustið. Og það einmitt krafa okkar í minnihlutanum aðkomu að þessari vinnu. Nú það svo að fulltrú okkar framsóknarmanna í skóla og frístundaráði og Jóna Björg Sætran hefur ítrekað óskað eftir að fá að setja fundi skóla- og frístundaráðs og skóla- og frístundasviðs með skólastjórnendum. Og því miður að þá þetta það vinnubrögð sem eru höfð uppi hvað varðar meintar yfirlýsingar gegnsæi og meirihlutans í til og með samstarfssáttmálanum að engu hafðar. Og það veldur því þegar við erum auðvitað fjölskipa stjórnvald að þegar við erum öll að reyna að vinna hagsmunum þeirra sem að minnst mega sín í þessari borg, hvort sem það eru börnin okkar, þeir sem eru aldraðir eða öryrkjar, að þá mjög sérstakt að hluti kjörinna fulltrúa fá ekki fulla aðkomu allstara að þeirri vinnu. Þannig að ég vil bara árétta þakkir mínar til borgarfulltrúans fyrir að vekja mála þessu og ítreka það að við í Framsóknarflokksnum tökum heils hugar undir þennan málflutning og þessa kröfu og það væri mjög gott að fá svör við því hvort að meirihluti sé tilbúin að skoða það að veita okkar fólki í minnihlutanum meiri aðkomu að samráði og samtali við skólastjórnendur, kennara, nemendur og foreldra. Takk fyrir. Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans og þá veitir Skúli Helgason, borgarfulltrúi, andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Borgarfulltrúar, ég vildi aðeins koma hér upp og bregðast við því sem kom fram í ræðu hv. borgarfulltrúa Kjartans Magnússonar, en sérstaklega þó spyrja hann að því, ég heyrði ekki betur en að borgarfulltrúin væri að kveinka sér undan því að ég hefði hér verið að vekja athygli á því hvernig ríkisvaldið hefur kerfisbundið skert tekjustofna sveitarfélagana og nefndi sérstaklega þetta dæmi þennan anga af stóru leiðréttingunni þar sem að sum heimili í landinu fengu mikinn ábanda en önnur voru skilin eftir. Þarna eru 15 milljarðar undir á vissulega nokkura áratímabili og við erum að horfa á 2 milljarðar tæpa sem að borgin að verða af tekjum núna frá 2014. Merkilegt af því að borgarfulltrúin nefndi hér bæjarstjóra og bæjaryfirvöld í nágrannasveitarfélögunum að þar hafa menn ekki talið eftir sér að taka þennan slag með okkur í borginni á vettvangi stjórnarsamband sveitarfélaga. Það hefur verið góð eining það í röðum minnstakosti þeirra sem eru hér á höfuðborgarsvæðinu að við ættum að fara og sækja þessa fjármuni fast, enda hafa menn upp í erminni yfirlýsingar fjármálaráðherra frá því í byrjun kjörtímabilsins að það væri rétt og skylt að bæta sveitarfélögunum þetta tap. En núna þegar við erum komin að lokum kjörtímabils þessara ríkisstjórnar þá höfum við ekki séð neitt af þessum peningum og það hefur ekkert skilað sér inn til sveitarfélagana. Því vil ég spyrja borgarfulltrúan Kjartan Magnússon, það þannig að hann ætli ekki að taka slaginn með okkur hér í borginni í meirihlutanum að sækja þessa fjármuni þannig að við getum
látið þá renna einmitt í að byggja upp grunnþjónustuna. Skúli Helgason, borgarfulltrúi, lokið að veita andsvar. Þá svarar Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, andsvari. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það sem ég var fyrst og fremst að vekja athygli á var það að það á að vera hægt að reka skólana með sómasamlegum hætti hér í Reykjavík án þess að fara vælandi til ríkisins og heimta mér að fé, og ég benti á önnur sveitarfélög þeirri samhengi, nágrannasveitarfélög okkar, sem að reka mjög góða skóla, mjög góða þjónustu, og fjármál þeirra í lagi en ekki fjármál Reykjavíkurborgar. Ég var ekkert sérstaklega að vísa í þessa svokölluðu stóru leiðréttingu. Að sjálfsögðu styðji að borgin sé bara í þessum viðvarandi samningaviðræðum við ríki hvort það sé rétt gefið, og ég held að það séu stöðugt í gangi og ásamt öðrum sveitarfélögum. En mér fannst skrítið að vera að taka þessa stóru leiðréttingu sem dæmi. Ég held að ef að menn ætla að nefna þessa stóru tölu, 15 milljarða, þá verða það líka að nefna á hvaða árabili hún verður til. Ég held að það sé á 30-40 árum ef ég man rétt, og ég held að verði líka að koma fram að þetta er ekkert sem væri að koma okkur til bjargar núna ef þessi svokallaða leiðrétting hefði ekki átt sér stað. Er þetta ekki eitthvað sem uppsafnað? Er ekki þeir sem er að borga þetta núna, þeir taka þetta út eftir einhver áratugi? Ég held að hér séu mjög flókið mál að ræða eins og þið heyrið. 15 milljarðar gæti verið talin á 30-40 árum ef ég man rétt, og þetta er ekkert sem er að fara að hjálpa fjárhag Reykjavíkurborgar til eitthvað skams tíma, allavega ekki eitthvað svo verulegu máli skiptið. Það held ég að hljóti allir að sjá. Ég ætla að vona að borgarfulltrúar sé ekki að gefa í skyn að borgin eigi að fara að heimta einhverjar fyrirframgreiðslur til ríkisins til 30-40 ár út af þessu. Þá væri hægt að tala þessa stóru tölu. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, og lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni, borgarfulltrúi Skúli Helgason. Ágætu borgarfulltrúar, mér finnst gott að fá þetta svar fram, þannig að það sé þá skjalfest, og mér finnst þetta viðhorf lýsa sleifarlagi, svo ég segi það hreint út, að við séum ekki hér samstæði í þeirri baráttu að fá ríki til þess að borga tilbaka tekjur sem að það hefur haft sannarlega af sveitarfélögunum í landinu. Þar á meðal Reykjavíkurborg, öðrum sveitarfélögum hér á höfuðborgarsvæðinu, ýmsum stærri sveitarfélögunum út landið, út af einhliða ákvörðunum sem hafa verið teknar á vettvangi Alþingis og ríkisstjórnar án nokkur samráðs við sveitarfélögin. Þetta eru umtalsverðir fjármunir eins og ég hef farið yfir, tæpir 2 milljarðar bara á þessum árum núna frá 2014, og auðvitað munar þetta í rekstri sveitarfélagana og þar á meðal borgarna. Við höfum auðvitað að standa saman það, standa í lappirnar, en kikna ekki í hnjáliðunum þó að undir séu flokksfélagar okkar hinum megin við götuna. Skúli Helgason, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Þá svarar andsvar öðru sinni, borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, mér finnst nú undarlegt að snúa umræðum skólamál upp í þetta, og er það örugglega bara gert í þeim tilgangi að þyrla upp einhverju moldviðri til þess að draga athyglina frá aðalatriðinu, því sem máli skiptir. Eins og ég segi, þarna er verið að tala einhverja greiðslu sem sveitarfélögin gera kröfur að þau fái tilbaka, og þessi útreikningu var gerður, þessi 15 milljarðar sem eru nefndir. Fólk náttúrulega hrekkur í kút og telur að þetta sé bara, ríkið sé að taka þetta á okkur bara 1 eða 2 árum, eitthvað svoleiðis, en þarna er náttúrulega miklu lengra tímabil undir, bara 30-40 ár hygg ég, og ég hef ekki einu sinni reiknað út hvað nákvæmlega við missum í, og það verður hins vegar fróðlegur útreikningur, það er bara reiknað út hvað erum við nákvæmlega að missa í fjárhagsáætlun ársins út af þessu. Fyrst að Skúli Helgason, borgarfulltrúi, kýs að gera þetta atriði einhvern veginn að einu aðalatriði umræðunnar, þá hlýtur hann að hafa reiknað út sjálfur hvaða upphæð þetta er sem við erum þá að missa í fjárhagsáætlun 2016 og fjárhagsáætlun 2017, og það væri gaman að bara fá þá upphæð fram. Ekki hef ég reiknað þessu upphæð, en það væri gaman að hann geti upplýst okkur, bara ekki verið að taka stóru töluna sem er til áratuga, heldur bara töluna sem skiptir nákvæmlega máli í fjárhagsáætlun ársins. Óska eftir hann gefi upp þessa tölu hér í pontunni, og þá getum við bara sjálfdæmt hvort að þessi
upphæð er eitthvað make or break í því umræðefni sem við erum að fjalla og á að vera aðalatriði hér í dag. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og þá er andsvörum lokið og næsta mælendaskrá er Áslaug María Friðriksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúar, mér langar nú aðeins að taka þátt í þessari umræðu því að mér finnst náttúrulega algjörlega stór undarlegt að sitja hér og ræða þessi mál fyrir ári síðan. Fyrir nákvæmlega ári síðan var það alveg ljóst að þurfti að fara að setja mikla hagræðingarvinnu af stað og meirihlutinn í borginni var að fara að skila fjárhagsáætlun með algjörlega óútfærðum hagræðingaraðgerðum upp á nær því 2 milljarða. Til þess voru stofnaðir alls konar hópar og í fyrirspurn til dæmis Framsóknar og flugvallavinna hvaða hópar hefur verið stofnaðir kom nú ljós hérna upptalning á öllum þeir starfshópum sem voru stofnaðir á tímabilinu og ég leyfi mig bara að lesa þetta upp. Hér er starfshópur gjaldskrárstefnu, neyðarstjórn Reykjavíkurborgar, starfshópur þjónustuveitingu Reykjavíkurborgar, starfshópur rýningu og innri leigu hjá Reykjavíkurborg. Svo eru hagræðingarhópar, stýrihópur Reykjavíkurborgar hagræðingaraðgerðir, hagræðingarhópur miðlægrar þjónustu, hagræðingarhópur íþrótta- og tómstundasviðs, menningar- og ferðamálasviðs, umhverfis- og skipulagsviðs, velferðarsviðs, skóla- og frístundasviðs, sérstakur áhættustýringarhópur vegna fjármálalegrar áhættu og starfshópur hagræðingaráherslur í innri þjónustu. Ég get haldið áfram. Það er starfshópur hagræðingaráherslur í ytri þjónustu og starfshópur hagræðingaráherslu í fjármálaþjónustu. Og þá eru ekki upptaldir þeir starfshópar sem eru stofnaðir sérstaklega undir skóla- og frístundasviði sem voru nú aðeins 43, manni finnst það nú dálítið mikið, en fjalla reyndar ekki allir fjármál eða rekstur. En sumir gera það. Það er sérstaklega stofnaðir starfshópur fjármál, skóla- og frístundasviðs. Það eru starfshópur hagræðingu vegna orkusparnar á starfsstöðvum SFS eða skóla- og frístundasviðs. Það er starfshópur húsnæðismál og húsnæðiskostnað, starfshópur eftirfylgd með umbótum í leikskólum og grunnskólum og frístundastarfi. Hvað kom út úr þessu? Allan þennan sama tíma í heilt ár hefur borgarstjóri farið fremstur í flokki fyrir ykkar hönd, fyrir ykkar hópi og sagt að það væri ekki verið að skerða grunnþjónustu. Það væri ekki verið að skerða þjónustu. Vitið hvað við getum kallað þetta? Þetta er svona kafbátastjórnun par excellence. Einur haldið fram, annað er gert eða ekkert gert. Því það er eiginlega þá ályktun sem að dregur að því að lesa í rauninni hvað er í gangi. Af hverju er ekki hægt að útskýrta betur fyrir fólki? Það að segjast núna ætla að fara að skoða reiknilíkanið, það er bara yfirklór í besta falli. Áslaug María Friðriksdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Þá tekur Halldór Halldórsson, borgarfulltrúi, næstur til máls. Já, forseti og góðir borgarfulltrúar, gaman að sjá ykkur hérna á þessum vettvangi aftur eftir sumarfríið. Það hefði nú verið ánægilegt ef að bæði borgarfulltrúi Skúli Helgason og borgarstjóri hefði verið í salnum vegna þess að mér langar til að koma inn á eitt og annað af því sem að þeir voru að tala hérna áðan. Sko til þessari umræðu er boðað af öllum flokkum til þess að ræða skólamál. Hún hefur þróast með einhverjum undarlegum hætti yfir í það að ræða fjárhagsleg samskipti ríkis og sveitarfélaga sem að hafa á undanförnum árum verið að þróast mjög í þá átt, bæði í tíð fyrri ríkisstjórnar og tíð núverandi ríkisstjórnar, sem hafa verið að þróast mjög í þá átt
að það að aukast þar agi og formfesta í samskiptum ríkis og sveitarfélaga. Og það margt sem að styður þá fullyrðingu mína, meðal annars það að í dag það bara skylda samkvæmt lögum að ef einhverja breytingar á lögum eða reglugerðum sem að varða fjárhag sveitarfélaga sérstaklega, þá verður að kostnaðarmeta það. Þannig var það ekki áður. Ég styð þessa fullyrðingu mína líka með því að nú eru nýtekin í gildi lög opinber fjármál sem að þýðir það að hið opinbera ríki og sveitarfélög verða árlega að leggjast yfir fjármögnun hins opinbera og gera samning skriflegan og þar sem að kveðið er á svona framtíðar áætlun opinber fjármál og að ríki og sveitarfélög standi saman að ýmsum aðgerðum. Þannig að formfesta og agi hefur aukist verulega í þessum samskiptum. Það munu alltaf koma upp mál sem að þarf að takast á við. Hér í þessari umræðu sem átti að snúast skólamál í Reykjavíkurborg sem eru bara í alvarlegum vanda, að þá erum við að tala hér eitt af þeim málum sem snúa að samskiptum ríkis og sveitarfélaga. Ég ætla að rifja upp í þessu að eftir hrun ákveðið að séreignarsparnað megi greiða út upp á ákveðnu marki og margir einstaklingar nýttu sér það. Það þýddi það að sveitarfélögin fengu 14,5 milljarð í tekjur sem annars hefðu ekki komið til sveitarfélagina fyrir eftir 20-30 ár. 14,5 milljarð. Hér var borgarstjóra og borgarfulltrúa skóla Helgasyni tíðrætt þá 15 milljarða sem að Sigurður Ármann Snævar hagfræðingur hjá Sambandi íslenskra sveitarfélaga hefur reiknað út að sveitarfélögin geti vegna 10 ára tímabils útgreiðslu eða nýtingar séreignarsparnaðar í húsnæðismál að þá geti sveitarfélögin vegna þess 10 ára tímabils orðið af tekjum upp á 15 milljarða. Nokkurn veginn sömu upphæð og þau fengu í flýtitekjur út af séreignarsparnaðar. Þetta auðvitað áætlun, þetta er sem sagt eitthvað sem má skipta í tvennt, annars vegar vegna frádráttar iðgjalda og hins vegar í framtíðartap vegna tekna af lífeyrisgreiðslum sem hefði fallið til ef þessar ráðstafanir hefði ekki orðið. Þannig að það sem borgarfulltrúi Kjartan Magnússon sagði hér áðan að þetta væru peningar fram í tíman, það er alveg rétt. Það er alveg hárrétt. Við getum auðvitað að tala hér þetta, við ættum að taka alveg sérstakan lið fjárhagsleg samskipti ríkis og sveitarfélaga og ef borgarfulltrúar vilja ræða það. Þetta er bara í farvegi, þetta mál er bara í farvegi og það er alveg eins og borgarfulltrúi Kjartan Magnússon sagði hér áðan, þetta er ekki einhverja tekjur sem að tapast í dag nákvæmlega, það er það ekki. Og ég hef engar áhyggjur af því, ég hef lýst því í fjölmiðlum, ég hef engar áhyggjur af því að okkur takist ekki að semja þetta. Fjármálaráðherra núverandi hefur tekið mjög vel í allar umleitanir að ræða þessi mál og það er bara mjög margt jákvætt í gangi í samskiptum ríkis og sveitarfélaga hvað þetta varðar. Okkur hættir til að tala þetta eins og þetta sé alltaf í einhverjum vandræðum, fjárhagsleg samskipti ríkis og sveitarfélaga. Svo er ekki. Og það er náttúrulega á næstunni fjármálaráðstefna sveitarfélaga 22. september og þá munum við ræða fjármálin. Þar verður kynnt skýrsla sambandsins hugmyndir varðandi og áherslur varðandi tekjur af ferðamönnum sem að nota bene eru auðvitað tölverðar í Reykjavík bæði vegna útsvarstekna og vegna til dæmis fasteignagjalda af hótelum og ég sá í svari sem við fengum í sumar frá fjármálaskrifstofu að fasteignagjöld og lóðarleiga af hótelum í borginni 0,5 milljarður á ári eða 5 milljarðar á 10 árum. Þannig það er ekki hægt að segja að borgin hafi engar tekjur af ferðaþjónustu. Hvort hún hefur nægar, það er auðvitað annað mál sem við auðvitað eigum að standa saman að bæta ef á því þarf að halda. Við höfum sagt að hér margoft áður að vandamál Reykjavíkurborgar útgjaldavandamál. Miklu frekar en tekjuvandamál. Útsvarið í toppi. Samkvæmt lögum má það ekki vera hærra. Þannig að hér útgjaldavandamál og það útgjaldavandamál vegna þess að forgangsröðun í ráðstöfun útgjalda og ráðstöfun fjárfestinga röng. Það ástæðan fyrir því að hér reksturinn í vanda.
Og mér finnst, ég verð að segja það ágættu borgarfulltrúar, að mér finnst umræðan að hálfu meirihlutan svolítið innantóm í þessu, alveg eins og meirihlutasamningurinn sem að maður les af og til, að hér talað um það að við þurfum að standa við bakið á okkar skólum, okkar skólafólki, sem við vissulega þurfum að gera. Og ég tel að við höfum svo sannarlega gert, borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins. Mér svolítið innantómt þegar ég heyri þetta. Mér finnst þetta svona innantómt eins og meirihlutasamningurinn sem kveður á samráð og raddir allra eiga heyrast. Við erum með Pírata í meirihlutunum sem að koma inn með þessi lýðræðis viðhorf. En svo eiginlega alveg sama hverjir mótmælt, hvaða undirskriftalistar koma og hvaða sem að íbúarnir vilja hafa áhrif á. Það ekkert hlusta á það að hálfu þessa meirihluta. Ég held að þessi meirihluti slái öll met í því að hlusta ekki á fólk sem sko algjöru andstöðu við það sem stendur í málefnasamningi meirihlutans. Og þið ætlið að reyna, ágætu borgarfulltrúar í meirihlutanum, að afvegaleiða þessa skólaumræðu hér sem á að snúast það að skólarnir í bæði leikskólar og grunnskólar í Reykjavík í vanda. Þið reyna að snúa þeirri umræðu yfir eitthvað allt annað, fjárhagsleg samskipti ríkis og sveitarfélaga. Vegna þess að þið viljið ekki ræða þessi mál. Vegna þess að þið vitið það að þið í vanda með þetta og þið eruð að reyna að stýra umræðin yfir í annað. Ykkur skal ekki takast það, vegna þess að við ætlum að ræða skólamál hérna. Og svo ég bæti aðeins við fjárhagslegu umræðina, að þá höfum við séð það að á launamarkaði, bæði hinum almenna og hinum opinbera, sama hvort það eru grunnskólakennarar, leikskólakennarar, framhaldsskólakennarar eða bara fólk þarna út í atvinnulífinu, þá eru töluvert mikla launahækkanir á Íslandi. Og það nú bara þannig að 80% launamanna eru ekki að vinna hjá ríki og borg. Og þó að við höfum ekki séð að fyrstu mánuðina að skila sér hér eftir launahækkanina miklu á síðasta ári, þá hefur að skila sér núna. Og við sjáum það að fyrstu 6 mánuðina, við höfum þetta að ræða 6 mánuð uppgjör og eftir, fyrstu 6 mánuðina eru 575 milljónir aukalega í útsvarinu hjá borginni umfram það sem áætlað var. Og var þó áætlað í samræmi við launahækkanir á hinum almenna og opinbera markaði. Þannig að borgin að fá fyrir þessum launahækkunum. Afsökunin liggur ekki þar. Þannig að það sem við þurfum núna einbeitugráð í umræðinni, það það að tala skólan og hvað til ráða. Hvað til ráða? Við sjáum það að launahækkanirnar eru veruleiki. Við sjáum það að við þurfum að setjast niður við samningaborðið aftur með grunnskólakennurum og ræða það hvað það sem að verður til þess að í tvígang fella grunnskólakennarasamningin. Það mun væntanlega kosta eitthvað. Allavega einhverjar tilfærslur, einhverjar samningaviðræður, eitthvað sem að kennarar geta fellt sig við. En við erum auðvitað bundin sveitarfélögin af ýmsu í því, meðal annars því að við erum aðilar að hinum svokallaða SALEX-samningi sem svona svolítið í ætt við það sem að hinn Norðurlöndin gera þegar að þau ákveða það hvaða svigrúm til launahækkana í þeirra samfélagi. En hvað þá eftir varðandi grunnskólana? Jú, það sem við þurfum að gera einfaldlega það sem að alltaf þessi slagorð, að það að forgangsraða í þágu grunnþjónustunar. Og hvernig forgangsröðum við í þágu grunnþjónustunar? Hún tekur mjög mikið til sín, já, vissulega. En hverju getum við sleppt til þess að setja meira til skólana? Hefðum við ekki getað sleppt einhverju af því sem til dæmis að fara í fjárfestingar í ár og mætti fresta og færa það yfir í rekstrafé? Ég veit að þið ágæta fólk í meirihlutanum tala alltaf það að það megi ekki færa á milli, en þetta fellur ekki að himnum ofan. Það ákveðið hér í borgarstjórn hvað fyrir fjárfestingar og hvað fyrir rekstur. Og ef við meinum eitthvað með því að við ætlum að forgangsraða í þágu grunnþjónustunar, þá færum við peningar þarna á milli. Það hefði komið sér ágætlega að fá peningin sem að fer í Grensásveginn yfir í grunnskólana. Hvað kostar að reka ákveðna þætti hér í borginni sem kannski ekkert skylda að reka? Hvað kostar að reka mannréttindaskrifstofu? 150 milljónir á ári? Væri hægt að minnka hana? Og ýmislegt fleira sem ekki getur talist grunnþjónusta
sem að við höfum eflaust tækifæri til að minnka, jafnvel leggja af, til þess að geta staðið almennilega að rekstri skólana og leikskólana og þjónustu við eldri borgara og svo hitt, eins og við bendum á í bókun okkar við 6 mánaða uppgjöru í borgarráði, að nú er að verða einhver tekjuaukning, það er aðeins að rofa til í rekstrinum og það mátti nú heldur betur verða, vegna tekjuaukningar, rofa til rekstrinum vegna tekjuaukningar umfram allar áætlanir. Og þá þurfum við að nýta það líka í þágu grunnþjónustunnar eins og leikskóla og grunnskóla. Halldór Halldórsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og þá og háttvirtur borgarstjóri hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil nú þakka oddvita Sjálfstæðisflokksins fyrir ágæta ræðu. Þar sem hann var nokkurn veginn í línu við sinn fyrri málflutning, því að hann hefur haldið í blákalt fram að fjárhagsvandi Reykjavíkurborgar sé útgjaldavandi. Það er athyglisvert að hann haldi þessari línu í umræðu skólamálin vegna þess að ég held að séu ekki mjög margir sem eru sammála honum. Umræðan hefur meira verið svo að þessi komið inn að beini í skólamálum og nú þurfi að sjá til lands og sólar þegar horft til framtíðar. Það hvað eins var aðeins við nýjan tón í lokin hjá honum þegar hann sagði eitthvað sem mátti skilja þannig að það væri þá myndast breið samstaða það að þegar það kæmu aukna tekjur inn í borgarsjóð þá væri það ekki lengur mantra Sjálfstæðisflokksins að lækka útsvarið heldur að það færi í grunnþjónustuna og skólanum. Og láti bara gott á vita í því ef við náum þá samstöðum það núna þegar við erum með erfiðum aðgerðum og auknum tekjum að rétta við reksturinn og það verður þá samstæðum það að það fari í að bæta í grunnþjónustunni þar sem að við höfum verið að gæta fyllsta aðhalds. Ég held að skipti máli. Mér finnst enga síður sérstaklega mikilvægt að leiðrétta eitthvað að því ég held að ég fullir að oddviti Sjálfstæðisflokks og formaður sambandsins viti auðvitað betur að það auðvitað mjög mikilvægt að orð hans verði ekki skilin þannig að hann ger ekki greinarmun á því að fyrirfram tekinn séreignarsparnaður sem skilaði sveitarfélögunum 15 milljarða í tekjur og leggi það á jöfnu við það að veittur sé skattaafsláttur vegna úttekt séreignarsparnaðar. Vegna þess að þetta eru útsvarstekjur sveitarfélaga og það tókuðu vissulega út fyrirfram með þessum 15 milljörðum aðalega á fyrsta kjörtímabilinu eftir hrun en hitt eru tekjur sem sveitarfélögin eiga en verða af. Það eru þetta mjög mikilvægt að forystumaður sambandsins sem þetta á hreinu og sæki þessar tekjur sem sveitarfélögunum ber. Háttvirtur borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar Halldór Halldórsson, borgarfulltrúi, andsvari. Já, forseti, góðir borgarfulltrúar. Já, en erum við í umræðum fjármálin. Ég held að sé full ástæða eins og ég sagði áðan til að setja það á dagskrá, kannski næsta borgarstjórnarfundar. En það er nú bara þannig að ég nefndi þetta því að það væri 14,5 milljarðar sem hefði fengist á árunum 2009 til 2015 í auknar útsvarstekjur vegna þess að þá var heimilt að taka út séreignarsparnað. Og auðvitað í viðræðum við ríkið þá eru allar fjárhæðir vegnar og metnar líka þessi fjárhæð. En eins og ég sagði áðan, ekki hafa áhyggjur af því að við stöndum ekki í lappirnar varðandi samskipti við ríkið, fjárhagsleg samskipti, að sjálfsögðu gerum við það og ég held að allt sveitarstjórnarfólk, alveg sama hvar í flokki auðvitað stendur vörðum hagsmunin sinna sveitarfélaga, að sjálfsögðu, þó það nú væri. Og ég bara ítreka það að við erum það er standið við viðræður varðandi þetta og ég er bara bjartsýnn á þær og ég ítreka líka sem ég sagði að agi og formfesta hefur bara aukist allverulega með þessari lagasetningu sem ég vitnaði til áðan. Mat á fjárhagslegum áhrifum er bara skylda, lögum opinber fjármál. Þetta bara breytir bara mjög miklu og eykur allan aga og formfestu. Þetta er ekkert tilviljanakennt kerfi. Þetta er orðið miklu kerfisbundnara.
lögin minnka svigrúmi til þess að fara í allar áttir í þessu og ríkið bara svona meira sett, skulum við segja, upp við vegg í samskipti ríkis og sveitarfélaga í þessu með þessari lagasetningu. Og það bara veit og gott og ég bara bjartsýnn á áframhaldi í því. Halldór Halldórsson, borgarfulltrúi, hefur lokið að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni, háttvirtur borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, takk fyrir þetta. Mér finnst bara ástæða til að ítreka það að við erum annars vegar að tala tekjur sem flytjast til í tíma, eins og þegar fólk að tekið séreignarsparnaðinn sinn út fyrr og sveitarfélagið fékk samt engar síður tekjurnar, og hins vegar tekjur sem ekki flytjast til í tíma, þetta bara hverfa frá sveitarfélagum vegna þess að veitir einhver skattaafslátt fyrir þeirra hönd. Og formaður sambands sveitarfélaga var niðurlagður af eigin flokksbróður, fjármálaráðherranum og ríkisstjórninni með því að það var ekki einu sinni talað við sveitarfélögin út af þessum aðgerðum. Hvorki fyrri né seinni, og menn hafa nú ræst sig fyrir minna og kría út skýr loforð og það var gert í fyrra sinni, en mér hefur fundist miðað við þær fjárhæðir sem í húfi fyrir borgina, fyrir sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu en líka fyrir sveitarfélögin landa, hafa mátt sækja þetta mál með öllu meiri þunga. Ég hef ekki leynt því, öllu meiri þunga. Ef að formaður sambandsins hér að boða góð tíðindi á fjármálaráðstefnu þar sem að það verið gefin skýr fyrir að þetta verið bætt upp á punkt og prik, að þá myndi ég vera fyrstur maður til að fagna því. En reynslan kennir mér að fagna ekki of snemma í þessu. Ég held að þetta þurfa að sækja alveg firnafast og heita auðvitað stuðningi öllum hér í þessum sal í því verki ásamt öðru sem hallar á sveitarfélögin í fjárhagslegum samskiptum. Við setjum ekki á langa ræður hjúkrunarheimila og svo framvegis en samanlegur halli hjúkrunarheimila bara í Reykjavík eru 2 milljarðar á síðustu 10 árum. 2 milljarðar. Þá borgarstjóri lokið við það að veita andsvar öðru sinni. Þá svarar borgarfulltrúi Halldór Halldórsson andsvari öðru sinni. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Niðurlægingin nú ekki meira en svo að standa við viðræður eins og ég sagði og ég skynjaði enga niðurlægingu í þeim aðgerðum ríkisstjórnarinnar sem ég tel að hafa verið mjög mikilvægar að takast á við húsnæðismálin og að bæta stöðu ungs fólks á húsnæðismarkaði og vera tilbúin til þess í framhaldi af því að ræða við sveitarfélögin það tekjutap sem að þau verða fyrir. Það bara á byrjunarreit þær viðræður en það lofa góðu þeir fundi sem við höfum átt. Bara ítreka það. Og ítreka það sem ég sagði hér áðan, það væri gaman ef við getum nú undið okkur í það undir þessum lið að ræða skólamálin og alvarleika skólamálana í Reykjavík. Þá borgarfulltrúi Halldór Halldórsson lokið við að svara andsvari. Þá andsvörum lokið og borgarfulltrúi Ingvar Mar Jónsson næstur á mælendaskrá. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mig langar að tengja þessi skólamál við forgangsröðun fjármuna þar sem að ég tel að fjármunum sé betur varið í skólamálun heldur en í gæluverkefni eins og meðal annars þrengingu Grensásvegar og bekki sem að þær er hægt að setja á og það sem gestir á gangandi geta virt fyrir sér bílaumferð á gatnamótum Grensásvegar og Bústaðarvegar. Og það annað, ég tók eftir því að það kostaði 51 milljón króna að standa að veggmyndum í Breiðholti. Þetta auðvitað fjármunir sem miklu betur yrði varið til skólana og ég vil meina að skólastarf í borginni partur af grunnþjónustu og það ber að einbeita sér að þeirri grunnþjónustu sem borgin á að veita, ekki síst þegar borgarstjóri Dagur B. Eggertsson talar það að góðæri komið seint til borgarinnar og til sveitarfélaga, þá á einmitt að einbeita sér að því að sinna grunnþjónustu vel og þar eru skólamál svo sannarlega í forgrunni. Takk. Þá borgarfulltrúi Ingvar Mar Jónsson lokið máli sínu og borgarfulltrúi Halldór Auðar Svansson næstur á mælendaskrá.
forseti og borgarstjórn. Ég ætla að byrja á að taka umræðuna aðeins frá fjárhagnum. Fyrst að hér hefur aðeins verið kvartaðir því að það sé ekki endilega aðalmálið hér eða sér í lagi samskipti við ríkisvaldið í þeim efnum og hvort það er að ræða útgjaldavanda eða tekjuvanda. En ég kem að því á eftir hins vegar. Þannig að það er óþarfi að örvænta yfir því að ég sleppi í alfarið. En ég ætla hins vegar að byrja á að taka eins fyrir ágæta spurningu borgarfulltrúans Sveinbjargar Birnu Sveinbjörnsdóttur um traustið. Það sem hún rekur hvað það er stór liður í þessu og hvað það virðist vera ákveðna brotalamir í því og kallaði þetta aldrei eftir svörum í því hvað er hægt að gera. Það eru auðvitað held ég ekki einföld svörið þessu. Þetta er mjög djúpstætt og eins og fólk sem hefur verið hér lengur en ég getur rakið á sér langa sögu og nær innan kennarastéttarinnar sjálfrar, kannski samskipti hennar við sína stjórnendur og svo samskipti stjórnenda við pólitíkina og yfirstjórn. En eitt sem að mér dettur í hugi í því samhengi er að nú var Samband íslenskra sveitarfélaga stóð fyrir námsferð til Svíþjóðar í síðustu viku í íbúalýðræði og samráði. Við fórum 2 úr Reykjavík, ég og borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson, ég sem formaður stjórnkerfis- og lýðræðisráðs og hann í embætti formanns umhverfis- og skipulagsráðs og þarna voru sveitarstjórnarmenn alls staðar á landinu og fulltrúar frá innanríkisráðuneytinu og svona fólk sem hefur þekkingu og áhuga á þessum málaflokki og þar var, þetta var 3 daga ferð og við heimsóttum nokkur sveitarfélög og það var farið dálítið vítt yfir og varpað fram bæði hvaða aðferðafræði og hugmyndafræði þau eru að nota og svona dæmi einstök velheppnuð verkefni. Ég tók saman skýrslu þessa ferð sem að ég lagði fram á og kynnti á fundi stjórnkerfis- og lýðræðisráðs í gær og er núna á vef ráðsins undir gögnunum þar og það var einmitt eitt verkefni sem að var nefnt og nýlegt í sveitarfélaginu Upplands Väsby þar sem að fólk var orðið langþreytt á slökum árangri skólabarna þar í prófum sem að var alveg með minnsta móti og það hafi verið reynt ýmislegt. Það voru bæði vinstri og hægri stjórnendur þarna við stjórnvölinn og hægri stjórnin reyndi að einkavæða meira og það dugði ekki eitt og sér. En það verkefni sem var farið úti í kjölfar þess var svona samráðs- og fundaferli þar sem að var sest niður með lykilhagsmunaaðilum og almenningi og reynt að draga saman með svona formlegu ferli sem átti að vera til þess allir að ramma dálítið inn umræðuna og út frá því var sett upp svona aðgerðaáætlun sem að er nú bara rétt svo að komast í framkvæmd núna víst og það var svona mál fólks þarna að aðgerðaáætlunin væri nú ágætt út af fyrir sig og gæti nú skilað ykkurju en kannski aðal útkoman úr þessu sem að jákvæð var svona hvað fólki fannst samtali gott og hvað þetta var orðið tímabært og mikilvægt að fara út í bara að skoða þessar hluti sem heilt yfir í góðu næði og það sem að væri hægt að velta upp svona skapandi möguleikum af því að ég held að þessi sé mjög mikilvægt að vera ekki alltaf í strögglinu sko og alltaf að upplifa þannig að það sé skortur á öllum sviðum og skortur á trausti þetta er svona ein hugmynd sem að mér fannst svona eðlilegt að nefna í þessu samhengi af því að það er nú stuðst í að þessi ferð var en eins og ég lofaði þá ætla ég aðeins að koma inn á fjármálin mér fannst ræða borgarfulltrúans Ingvars Jónssonar sem að mjög fín, ekki bara því hún var mjög stutt og snaggaralega. Hún kemur pínu að kjarna þessara mála sem að er sko þessi mikla krafa sem er uppi að þeir sem eru að reka opinbera þjónustu einbeiti sér að grunnþjónustu
og nú er nokkuð síðan að þessi málverk voru sett upp í Breiðholti, Grensásvegurinn, sem að ég vil nú meina að þetta er mjög lítið í heildarsamhenginu en þetta er kannski svona ásýnda dæmi. Ég held nú að reyndar að Grensásvegurinn sé alls ekki peningasóun, heldur er þetta fegrun á umhverfinu eins og annað, ýmislegt annað sem hefur verið nefnt. En samt sem áður, Krafan og Kári Stefánsson hefur svolítið keyrt þetta áfram líka og náð mikið til athygli á það að þetta sé tekið alvarlega og það sé hlustað á það. Og við erum kannski átaldið einhverjum ákveðnum tímapunkti þar sem að þarf kannski að endurhugsa þessa hluti og huga því hver er krafa almennings í þessum efnum. Ég held að það sé alveg gott og blessað og nauðsynlegt. En svo það er nú samt sérkennilegt að það megi aldrei nefna í þessu samhengi að þessar kröfur bætt samskipti fjárhagsleg og að sveitarfélögum sé bætt upp hitt og þetta. Það er auðvitað alveg hárrétt að þetta stendur mjög til bóta, meðal annars með nýrri lagasetningu, en við glímum samt sem áður við ákveðin fortíðaranda í þessum efnum og hluti sem alltaf verið að reyna að vinda ofan af. Og þannig að þetta er ekki eingöngu útgjaldavaldi, þetta er tekjuvandi og það eru sveitarfélög almennt sammála. Meira að segja sveitarfélög sem að hér í þessum sal eru gjarnan nefnd sem algjör fyrirmynda sveitarfélög í þeim efnum að eyða engu í svokölluð geiluverkefni og einbeita sér bara vel að grunnrekstri og setja allt kapp í hann og það sé ekki kvarta mikið yfir honum þar. Það er nefnilega þannig að eins og kunnugt er, það var síðasta ár mjög erfitt fyrir öll sveitarfélög og þau komu eiginlega öll út í halla og í málflutningi sem var hafður uppi og haftir eftir stjórnendum í sveitarfélögum almennt í tengslu með framlagningu ársreikninga fyrir þetta ár er mjög oft talað þennan tekjuvanda og að það sé farið að herða verulega að sveitarfélögunum. Nú má vera og ég held að það séu ákveðna vísbendingar að þetta lægist eins og menn segja að sumuleyti að sjálfu sér með því að útsvarið fyrir að skila sér. Sveitarfélög voru mögulega bara á undan einhverju almennri kurvu í launahækkunum og séu núna í einhverju tímabundnu gati sem að stoppast upp í. En mér finnst eins og engan veginn sanngjarnt að tala til dæmis eitthvað væl í því samhengi að sveitarfélögin standi á sínum rétti í þessu og reyna að standa saman í því að sækja það sem að þeim ber. Og þannig að ég ætla bara að leyfa mér að lokum að vitna í orð Gunnars Einarssonar, bæjarstjóra Garðabæjar, sem að fylgdu framlagningu ársreiknings þess sveitarfélaga fyrir 2015, sem að lagður fram 15. mars á þessu ári og þetta má sjá á vefsíðu Garðabæjar. Þau eru svona, með leyfi forseta. Það verður að teljast góður árangur að skila árinu 2015 með jákvæðri rekstrarútkomu þegar horft til þess að ríkið hefur ekki brugðist við áskorun sveitarfélaga endurskoðun á tekjustofnum þeirra. Eins og staðan í dag er vart hægt að segja að lögbundnir tekjustofnar sveitarfélaga standi undir þeim verkefnum sem þeim eru falin samkvæmt stjórnarskrá og lögum. Svo mörg voru þau orð. Og að því sögðu þá held ég að það væri mjög góð hugmynd að taka sérstaka umræðu þetta atriði við tækifæri. Því að það má svo sem taka undir það að það er ekki gott að blanda þessu of mikið saman við umræðu aðra þætti þó að slíkt sé oft nauðsynlegt og alls ekkert ósanngjarnt. Halldór Viðar Svansson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og þá er komið að Hjálmari Sveinssyni, borgarfulltrúi, að taka til máls. Forseti og ágæta borgarstjórn. Þar sem ég er formaður umhverfis- og skipulagsráðs langar mig aðeins að koma inn á ákveðna hluti í minni tölu sem ég veit ekki alveg hvernig endar sem að lítur að verkefnum þess sviðs og raunar fleiri sviða einnig. En ég kveð mér hljós hér meðal annars að því að mig langar að vekja athygli á einu orði sem hefur verið notað mikið að mínu
mati óþarflega mikið og það orðið gæluverkefni. Og það einhvern veginn svona gefur það hugmyndum að það séu til aðalverkefni og gæluverkefni og umræðan í samfélaginu almennt komin mjög í þennan farveg. Hér var áðan minnst á Kára Stefánsson sem að sakar stjórnmálastétt landsins alla það að bregðast heilbrigðisstéttunum og í hans skrifum virðist allt sem að ekki rennur til heilbrigðisþjónustunnar vera gæluverkefni. Og af hans skrifum að dæma virðist hann álíta að öll stjórnmálastétt Íslands sé hyski sem að megi missa sín einmitt vegna þess að allt fjármagn sem að hið opinbera hefur yfir að ráða ekki látið renna í þennan flokk. En það kom fram hér bæði hjá borgarfulltrúanum Kjartani Magnúsinni og borgarfulltrúanum Ingvari Jónsinni þetta orð gæluverkefni nokkuð oft og raunar það þannig að í 27. ágúst var haft eftir Kjartani í fjölmiðli hér að orðrétt áherslan hjá meirihlutanum að fá peninga í gæluverkefni og þá líður grunnþjónustan eins og við sjáum í tilviki skólarekstursins í borginni. Tilvitnun lýkur og það haft eftir Kjartani í þessari sömu frétt með leyfi forseta. Ég get nefnt þrengingu Grensásvegar, ég get nefnt viðbyggingu Borgarbókasafns Reykjavíkur niður í bæ sem ekki brýn þörf fyrir og skáli út í Nauthólsvík. Og þá eitthvað sem að víkur í staðinn, segir Kjartan, og það þá grunnþjónustan eins og leikskólar og grunnskólar og frístundaheimili. Halldór Halldórsson, borgarfulltrúi, heggur í sama knérun í Eyjunni 30. ágúst síðastliðinn, þar sem að hann segir að það sé nauðsynlegt að bæta grunnþjónustuna í borginni en að núverandi meirihluti leggi áherslu á gæluverkefni á borð við óþarfar þrengingu gatna og annað sem tekur til sín fjármagn en geti engan veginn talist grunnþjónusta í sveitarfélögunum. Og mannréttindaskrifstofan hefur einnig verið nefnd sem gæluverkefni. Auðvitað ekkert við það athuga að menn takist á forgangsröðun verkefna. Hægri menn vilja hafa sem lægsta skatta ekki satt. Þeir vilja hið opinbera, ríki og sveitarfélög, haldi sem mest að sér höndunum því að markaðurinn geti gert flest betur en hið opinbera. Vinstri menn hins vegar hlynntir tiltölulega háum sköttum og þeir vilja skattféð sem nota sem jöfnunartæki og það hefur náðst býsna góður árangur með því verklagi hér í Reykjavík. Niðurstaðan sú að foreldrar í borginni borga lág leikskólagjöld, tæplega 20% ef mann rétt af raunkostnaði. Leikskólagjöld mun vera lægst í Reykjavík og landinu. Það því hagstæðist hér í Reykjavík að vera með börn. En svo gleymist það stundum í þessari umræðu allri að langstærstur hluti af tekjum borgarinnar fer í rekstur skólana eða 40% og 20–30% í velferðarmálin. Þannig að við erum að tala að 60–70% af því fé sem borgin hefur til umráða fer í skólamál og velferðarmál. Við í umhverfis- og skipulagsráði, svo ég tali fyrir hönd þess ráðs, eða kannski ætti ég bara að tala fyrir hönd sjálfs mín sem formaður þessa ráðs, við fögnum auðvitað þessu að það borgin gerir svona vel við þessa málaflokka. Forgangsröðun allavega alveg klár. En því ekki að neita að okkur dreymir oft að fá meira fjármagn til að byggja upp vistvæna og mannvæna borg með breiðum gangstéttum, góðum hjólastígum, fallegum borgargötum, mannlífstorgum, almenningsgörðum og auðvitað hágæða almenningssamgöngum. Og það kemur reyndar fram á nánast öllum íbúafundum sem haldnir með íbúum borgarinnar og íbúum hverfana
Það er það sem að þeir eru óánægðistir með, það er að það er alltof mikil og hröð bílaumferð í borginni, bílaumferð í gegnum hverfin þeirra og ég sá það að nú er ný tillaga í Betri Reykjavík að hægja á bílaumferðinni þar sem heitir Brákarsund og Skipasund. Þetta vilja íbúarnir þar og er dæmigert fyrir það sem að íbúar borgarinnar vilja. Og svo auðvitað vildum við líka fá gjarnan miklu meira fjármagn til viðhalds gatnanna í borginni. Það hefur skort á það. Jafnvel þótt að undanfarin 3 ár hefur sennilega verið settir 2 milljarðar í viðhald gatnanna. Og ég get vel ímyndað mér að þeir sem eru í menningar- og ferðamálaráði vildu líka fá meira fjármagn og sama gildir þá sem eru í íþrótt- og tómstundaráði. En hlutur þessara 3 mikilvægu sviða er svo agnarlítill miðað við það sem að rennur til skóla- og velferðarmálana. Auðvitað það má örugglega halda því fram að það séu mikilvægustu flokkarnir, en mér finnst samt í allir þessari umræðu hérna í dag að við höfum ekki gleyma hinu líka, það er mikilvægt. Og þess vegna verð ég að segja það að mér finnst algjörlega út í hött að kalla einstaka verkefni sem að þessi svið hafa ráðist í að vel athuguðu máli gæluverkefni og láta jafnframt í veðri vaka eins og stundum er gert að þau verkefni sé að rýra fjárhag borgarinnar og slík. Og ég tala nú ekki þegar það er gefið í skyn að breyting til að mynda á Grensásvegi og nöturlegri hraðbraut fyrir bíla í Borgargötu, fallega Borgargötu, að það sé einhvern veginn alvarlega atlaga að fjárhagi borgarinnar. Það er einhvern veginn algjörlega út í hött og ég verð líka að segja að mér fannst furðulegt að heyra fullfrískan borgarfulltrúan Ingvar Jónsson vera að gera athugasemd það að borgin setji niður bekki fyrir gamalt og fótlugu fólk til að hvíla sig á. Hann fullfrísku maðurinn, hvernig dettur honum það í hug? Ég fór aðeins skoða þeim svona hvernig þessu umræða hefur verið í gegnum tíðinu gæluverkefni og viti menn, þar hafa hægri menn fengið heldur betur á baukinn frá vinstri mönnum, sakaður gæluverkefni fram og tilbaka og þar hafa vinstri menn fengið heldur betur á baukinn hjá hægri mönnum. Vigdís Hauksdóttir, þingkona Framsóknarflokksins, lét sig hafa það í þingræðu í nóvember 2012 að kalla það gæluverkefni að Íslendingar settu fé í þróunarhjálp þegar Íslendingar, eins og hann orðaði það sjálf, með leyfi forseta, sveltu. Já, Íslendingar sveltu árið 2012 og þess vegna var það gæluverkefni að setja peninga í þróunarverkefni. Eitt dæmi umræðuna á Íslandi. Fréttablaðið 24. febrúar á þessu ári. Gæluverkefni fortíðar kosta 3-4 landsspítala. Þá er verið að gagnrýna búvörusamninga núverandi ríkisstjórnar sem að kosta 14 milljarða á ára, tekið úr sjóðum almennings skrifar þarna og þar fær Sjálfstæðisflokkurinn hressilega á baukinn fyrir að vera gæluverkefnisflokkur per se og fyrst og fremst og eingöngu. Frétt í RÚV nóvember 14. ágúst 2014. Fé skattborgara sagt færi í gæluverkefni, læknir á Landspítala telur að stjórnmálamenn setji skattfé í gæluverkefni eins og jarðgöng hér og þar, já og í sendiherrastöður hér og þar, í stað þess að auka fjárframlög til heilbrigðismála eins og lofað hafði verið. DFF 28. febrúar 2014 milljónum varið í gæluverkefni Sigmundar Davíðs. Þar segir frá styrkjum forsætisráðherra til 5 bæjarfélaga til að gera þrívíddarlíkön. Æstust nú mjög leikar í kommentakerfum eins og alltaf gerist, eða næstum alltaf gerist þegar stjórnmálamenn og kommentatorar á fjölmiðlum nota þetta orð.
Siðlaust hyski, skrifar einn kommentatorinn, skrifar einn virkur og á þá við ríkisstjórn Sigmundar Davíðs. Því að það verður dálítið vinsælt í kommentum í þessari umræðu að stjórnmálamenn séu duglaust hyski sem eigi að hypja sig. Þeir eru alltaf í gæluverkefnum, ekki gera það sem mikilvægt. Vaðlaheiðargöngur og gæluverkefni, skrifar þekktur pistlahöfundur í ágúst 2012. Ríkið þarf að skera niður gæluverkefni, þannig hljómar fyrirsögnin Viðskiptablaðinu 15. desember 2008. Herflugsæfingar NATO-herja hér á landi kallað gæluverkefni. Í október 2010 á hinum merka friðarvef samtaka hernaðarandstæðinga friðar- og afvopnunarmál. Á hverju ég að fara yfir þetta? Jú, ég aðeins að reyna að greina þessa stöðu, reyna að greina þennan farveg orðræðunar sem við erum lent í. Ég held að hann hjálpa okkur ekki neitt. Hann auðvitað einhverju leyti sprottinn vegna eðlilegs ágreinings forgangsmál, en hann líka einhvern veginn angi af afskaplega lágkúrulegri og leiðinlegri stjórnmálaumræðu. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. 3 borgarfulltrúar hafa óskað eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans og því verður ræðutími takmarkaður við 1 mínútu og við byrjum á borgarfulltrúa Halldóri Halldórssyni. Já, forseti, góðir borgarfulltrúar, eins og ég sagði hér áðan að þá erum við að ræða eitthvað allt annað en skólamál undir umræðu skólamál og borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson fór yfir skilgreiningu gæluverkefna eða ekki. Ég verð að segja það, mér fannst nú málflutningu borgarfulltrúans styðja það sem að ég var að tala hér áðan. Borgarfulltrúin var í rauninni að rökstyðja það að það sem við köllum gæluverkefni, við höfum verið að kalla það gæluverkefni, borgarfulltrúin var að rökstyðja það að þau væri réttlætanleg og taldi upp fullt af verkefnum sem að við höfum talið upp sem verkefni sem mætti fresta eða sleppa til þess að geta betur staðið að skólamálunum, en borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson taldi þau upp sem dæmi nauðsynleg verkefni. Þannig að mér fannst sú upptalning undirstrika það sem að við erum að reyna að segja hérna. Það þarf aðra forgangsröðun. En þið ágætu borgarfulltrúi meirihlutanum virðist ekki geta tekið undir það. Þið teljið að ykkar forgangsröðun sé algjörlega rétt. Og ef svo ef að þið haldið ykkur við þann málflutning, þá erum við í mun alvarlegri málum með skólamálin í Reykjavík heldur en að mig grunaði áður en þessu umræða hófst. Borgarfulltrúi Halldór Halldórsson hefur lokið við að veita andsvar og forseti minnir borgarfulltrúa á að ávarpa hvern annan með fullu nafni og starfstitli. Næst til að veita andsvar Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir, borgarfulltrúi. Ágæta borgarstjórn, háttvirtur borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson, ég trúi ekki að það hafi verið farið hérna upp í pontu og rætt orðskilgreiningu á hugtakinu gæluverkefni þegar við erum að ræða skólamál borgarinnar. Mér finnst þetta vanvirðing og ekkert annað við það málum sem hér til umfjöllunar. Ég alveg til í að taka þessu umræðu við á öðrum vettvangi, en fyrir þau börn og þá foreldra sem eru í vanda og kennara sem að vinna að skólamálum, þá heitir þetta á íslensku vanvirðing og við getum bara farið í orðaskilgreiningu því einhvern tíma síðar. Borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir hefur lokið við að veita andsvar og þá er komið að Kjartani Magnússyni, borgarfulltrúi, að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Það merkilegt að sjá hversu langt sumir borgarfulltrúar ganga hér í dag til að draga athyglina frá kjarna málsins og fara að ræða ykkur önnur atriði, aukatriði í þessu samhengi, og þá hef ég í huga ræðu borgarfulltrúans Hjálmars Sveinssonar. Sérstakt að verja löngum tíma í að tala hér orðanotkun eða notkun orðsins gæluverkefni og fara í orðskýringar og greinilegt að
miklum tíma hefur verið varið á tímarit.is til þess að undirbúa þessa ræðu. En ég held að skipti bara ekki öllu máli hvaða orð nákvæmlega er notað. Ég hef kosið að nota þetta orð gæluverkefni, mér finnst það að lýsa því mjög vel, mörgum verkefni sem meirihluti kýs að fara í. Ég hef alveg getað notað óþörf verkefni, verkefni sem eiga að bíða, eyðsluverkefni, eitthvað svoleiðis. Þessi verkefni hafa verið kölluð mörgum nöfnum í gegnum tíðina. Ég kýs að nota orðið gæluverkefni og ég held að það nái mjög vel því sem átt er við. Og stefna okkar er nefnilega að við eigum að velja grunnþjónustu umfram gæluverkefni, en þessi meirihluti velur hins vegar gæluverkefni umfram grunnþjónustu. Kjartan Magnússon hefur lokið við, borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, andsvari. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vek bara athygli á því að það var borgarfulltrúin Kjartan Magnússon sem í fjölmiðlum kaus að tala ekki skólamál, heldur Grensásveg, hvaðan var, borgarbókasafn og skála við Nauthólsvík. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Já, forseti, góði borgarfulltrúar, útúrsnúningurinn á sér ekki mikil takmörk þarna, verði að segja. Að sjálfsögðu þegar við ræðum fjármál borgarinnar og erum að fjalla að einn hlutur þurfi meiri fjármögnun en annan, þá hljótum við að benda á hvað með spara og skera niður. Borgarstjórinn okkar hefur oft spurt okkur að því þegar við erum að kvarta vanti fyrir eitthvað málaflokk, hvar vil ég spara á móti? Það er mjög málefnaleg spurning. Og við höfum reynt að svara henni gegnum tíðina. Og þá bendum við eitthvað annað og þá höfum við nefnt hluti eins og Grófarhús, Gröndalshús, Nauthólsvík, Grensásveg, Hásvallagötu, viðbótarframlag í Hörpu og svo framvegis og framvegis. Það er ekkert ómálefnalegt við það að nefna hluti þó að þeir séu annars staðar vistaðir í borgarkerfinu heldur en á viðkomandi sviði. Því að allt endar þetta á endanum hjá aumingja borgarsjóði sem má svo sannarlega munna fífil sinn fegurri en nú. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Þá er andsvarum lokið og Björn Blöndal, borgarfulltrúi, tekur næst til máls. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Við ræðum hér skólamál og ástæðan er auðvitað svona svo umræða sem hefur verið undanfarandi daga þröngan fjárhag skóla, þar að segja forsvarsmenn leikskóla og grunnskóla telja að þeir hafa ekki nægt fjármagn úr að spila til þess að reka skólana með þeim hætti sem þeir telja ásættanlegt, það er að segja hluti þessar skólastjórnenda, það eru ekki allir sem hafa komið fram með þessum hætti. Og það er svo sem eðlilegt í slíkri umræðu að margir þættir séu tíndir til. Það er auðvitað þannig að fjármál og forgangsröðun fjármuna er svona okkar helsta verkefni. Og við reynum að gera okkar besta í því að deila niður þeim fjármunum sem eru til skiptana eins og best verður á kosið. Stærstur hluti okkar fjármuna fer í skóla- og frístundamál. Síðan fer mjög stór hluti í velferðarmál. Það fer töluvert í hreinsun gatna og viðhald, fasteigna, gatna og annað slíkt. Það fer töluvert mikið í rekstur eða styrki til íþróttafélaga og rekstur íþróttamannvirkja.
og það fer eitthvað svolítið í menningu. Og þetta þarf alltaf að rúmast innan þeirra skatttekna sem við öflum okkar. Og reyndar í einhverju tilvikum er rukkað sérstakt gjald fyrir þjónustu. Hluti af tekjum sveitarfélaga kemur frá ríkinu og það er nú svona verið að reyna að færa umræðuna meira það stig að tala hið opinbera. Það er að segja að hið opinbera sem samanstendur af ríki og sveitarfélögum, að það hafi ákveðna tekjustofna og það þurfa að finna réttláta skiptingu á þeim til þess að hægt sé að standa undir þeirri þjónustu sem ætlast til af hinu opinbera. Og ég nú reyndar ekki viss að stjórnarfólk í sambandi íslenskra sveitarfélaga séu sammála borgarfulltrúa Halldóri Halldórssyni sem er formaður sambandsins að fjárhagsleg samskipti ríkis og sveitarfélaga sé í blóma. Borgarfulltrúinn hélt þessu fram hér áðan að það væri það og það mátti í raun og veru skilja af orðum hans að það hallaði alls ekkert á sveitarfélög í fjárhagslegum samskiptum ríkis og sveitarfélaga. Og það er alveg klárt að við höfum þá bara ekki verið á sömu fundum eða hann er kannski með einhverja sérfundi og er þá líklega einn þar því að þetta er aðal umræðan á vettvangi sambands íslenskra sveitarfélaga. Stjórnar, landsþingum, fjármálaráðstefnum, fjárhagsleg samskipti ríkis og sveitarfélaga og samdóma álit allra sem að þar tjá sig að verulega halli á sveitarfélögin í því sambandi. Og auðvitað hlýtur það að vera svo að forsvarsmaður þessara sveitarfélaga sem er formað sambandsins átti sig á þessu. Ef hann gerir það ekki þá erum við í vondum málum. Öll. Og við ræðum þetta kannski á næsta stjórnarfundi eða fjármálaráðstefnu sem er haldin hér í Reykjavík 22. september og 3. Á meðan flestir tala að fjármagn vanti í rekstur skóla, grunnskóla og leikskóla, að þá talar oddviti Sjálfstæðisflokksins, Halldór Halldórsson, borgarfulltrúi, útgjaldavanda. Að við séum hér fyrst og fremst í útgjaldavanda. Og ég held að taki ekki margir undir það með borgarfulltrúanum. Það er alveg ljóst að það eru ákveðnir þættir í okkar skólaumhverfi sem eru að taka breytingum. Og bæði nemendahópurinn virðist þurfa að einhverju leyti annars konar stuðning en verið hefur og við sjáum það fyrst og fremst á því að krafa og framlög til sérkennslu eykst gríðarlega. Þetta er líklega sá liður sem að eykst hraðast í rekstri skóla og það sem að kannski forsvarsmenn skólana telja að mest þörf sé á að bæta í. Og svo er annar liður sem eru langtímaveikindi, starfsfólks, kennara. Þau eru að aukast gríðarlega ár frá ári og að einhverju leyti er það væntanlega tengt því að meðalaldur starfsfólksins er að hækka og stærri hluti starfsmanna komin á þann aldur að það er á aukin hætta og hann verði veikur til lengri tíma. Og þarna eru forsvarsmenn skóla að segja að það vanti verulega fjármuni og auðvitað sjáum við það líka bara þegar við erum að gera fjárhagsáætlanir og annað slíkt. Við höfum auðvitað ráðist í að reyna að mæta þessum auknu kröfum á ýmsan hátt. Sérkennslu, úthlutun fjármagns vegna sérkennslu, það verður auðvitað að vera að endurskoða það reglulega og í raun og veru sífellt. Því að breytingin er svo hröð og
algjörlega ljóst að það þarf að vera undir stöðu og eftirliti með það, varðandi langtímaveikindi, þá er auðvitað mjög eðlilegt viðbragð að reyna að bæta lýðheilsu almennt, ekki bara kennara, heldur allra. Það ætti að skila sér inn í þann starfshóp eins og aðra. Þessir tvei liðir reyndar eru líklega stærstu póstarnir í rekstri skóla, leikskóla og grunnskóla allt land. Þetta eru þeir tvei liðir sem eru að hækka mest og mest fjárþörf í. Og það auðvitað, það gengur ekkert að fulltrúar Sjálfstæðisflokksins hér og komi hér upp í röðum og haldi því fram. Og annar þessara fulltrúa reyndar formaður Sambands íslenskra sveitarfélaga, borgarfulltrúi Halldór Halldórsson. Og það gengur ekki að hann komi hér upp og haldi því fram að rekstur skóla allt land nema í Reykjavík sé í blóma. Það gangi allstaðar mjög vel. Vegna þess einfaldlega að sveitarstjórnarfólk allt land talar að rekstur skólana sé að sliga sveitarfélögin. Og kjarasamningarnir sem gerðir voru, þeir hafa reynst sveitarfélögunum gríðarlega þungir. Og það þurft að fara í miklar aðgerðir út allt land til þess að eiga fyrir þessum kjarasamningum, til þess að standa undir þeirri sameiginlegu forgangsröðun sveitarfélaga á Íslandi að hækka laun kennara. Þetta bara populismi, koma hérna upp og tala svona. Og það ekki fyrsta skipti því miður sem að því ágæta fyrirbæri beitt hér af þessum fulltrúum. Það líka ótrúlega furðulegt að koma hér upp og telja til nokkur gæluverkefni. Og það nú Halldór Halldórsson, formaður Sambands íslenskra sveitarfélaga og borgarfulltrúi, sem að taldi hér upp, hann var að spara fyrir því sem þurfti í skólanum og hann taldi hérna upp 3 liði. Það voru mannréttindi, hann taldi bara 2 fyrirgefiði. Það voru mannréttindi sem hann vil leggja hér af, leggja niður mannréttindaskrifstofu, ná þar 150 milljónum og síðan Grensásvegur, 170 milljónir sem að reyndar, og ég búinn að haka við þetta, ég held að þetta sé þetta 12. tillaga sem kemur frá fulltrúum Sjálfstæðisflokksins ráðstöfun þessara 170 milljóna sem fóru í Grensásveg. Þetta 12. tillagan og það eru sem sagt 12 mismunandi verkefni sem að fulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa varið þessum peningum í. Og það þá, ef ég reikna það í huganum, það þá svona eitthvað annan milljarð, eitthvað svoleiðis. En það auðvitað sérstakt að telja mannréttindi einskisvirði og mannréttindaskrifstofa hér gerir ekkert gagn og hana megi leggja niður. Þannig það ekki og ég held að séu mjög fáir sem taka undir þetta. Og það nú svo að af öllu því sem að fulltrúar minnihlutas hafa talið hér upp í dag, gæluverkefni með hvað við viljum kalla það, að þá það 500 milljónir sem hafa komist upp í. Já, allt til talið. Fjármagn til skólafristamála í Reykjavík yfir 40 milljarðar. Þannig að það nú kannski ekki mjög hátt hlutfall sem að þeir ná þarna. Svo eitt bara sem að mér langaði að spyrja formann Sambands íslenskra sveitarfélaga og borgarfulltrúan Halldór Halldórsson út í. Hann var að segja hér að við gætum mjög auðveldlega fært sem sagt fjármagn sem var varið í fjárfestingu á Grensásvegi, gætum fært það yfir í rekstur. Og það stæðist algjörlega lög fjármál sveitarfélaga. Og mér langar bara að fá að vita hvernig á að gera það. Það spennandi. Það algjörlega ljóst að með því að forgangsraða fjármunum í að bæta kjör kennara undanfarin ár, þá var tekið mjög mikilvægt skref. Þeir reyndar það svo að kennarar telja sig ekki hafa náð fram þeim kjarabótum sem að þeir telja að þurfi
Og við sjáum það á því að þessi 2 samningar sem hafa verið gerðir núna fyrst í vor og síðan núna daginn, þeir hafa verið felldir með þó nokkuð miklum mun. Það þýðir auðvitað að við sveitarfélögin, þetta er ekkert bara Reykjavíkurborg, öll sveitarfélögin, við erum í nokkuð miklum vanda. Við erum búin að þrýsta þeim kjarabótum sem við höfum fallist á út í ysta ramma hins svokallaða SALEK-samkomulag sem er sá rammi sem við setjum okkur, ríki og sveitarfélög, kjarabætur. Og ég á svo sem erfitt með að átta mig á hvar á að taka, hvernig á að ganga lengra. Ég held að það sé mjög erfitt, hugsanlega útilokað, og þá erum við náttúrulega að sjá fram á hér mjög erfiða tíma ef kemur til aðgerða, kemur hugsanlega til verkfallsaðgerða eða annað slíkt. Og ég veit það að það er nú rétt að benda á það að stjórn Sambands íslenskra sveitarfélaga samþykkti þennan kjarasamning sem kennarar svo felldu fyrir sitt leyti, en það var ekki einróma. Það var ein hjáseta við þá afgreiðslu og skoðanir mjög skiptar samningin, og flesti, eða sem sagt þó nokkrir sveitarstjórnarmenn héldu því fram að þessi samningu væri allt of dýr og sveitarfélögin einfaldlega réðu ekki við. Þau réðu ekki við að greiða þessar launabætur. Þetta eru þeir skólar sem að fulltrúar Sjálfstæðisflokksins, þetta eru fulltrúar þeirra sveitarfélaga sem fulltrúar Sjálfstæðisflokksins hér í borgarstjórn hafa haldið fram að reki skólana með miklum afgangi og það sé nóg fé í öðrum sveitarfélögum, sérstaklega ef það eru rekin á sjálfstæðisbönnum til þess að reka skóla. En það er bara ekki það sem við heyrum. Við sem sitjum í stjórn Sambands íslenskra sveitarfélaga, og þar með talið formaðurinn, vona ég. Ég vona hann sé að hlusta á þessum fundum. Það hefur verið forgangsraðað frá því að ég kom hér inn að borgarmálum 2010. Síðan þá hefur fyrst og fremst verið forgangsraðað í þágu velferðar og menntunar. Og á síðasta kjörtímabili þá vorum við með frasa sem var tekinn frá konu sem stýrði bandarískri borg, og þar voru miklar fjárhagsþrengingar eins og við upplifðum á síðasta kjörtímabili í kjölfar efnahagshrunsins, og frasinn var sá að því að það verið kvart yfir því að það var ekki gert nægilega vel við götur borgarinnar. Götur borgarinnar það voru hólur í þeim og þetta væri röng forgangsröðun, að þetta gera við þessar hólur, umræða sem ég finnst ég aðeins kannast við. Og við ákvaðum að hluta af því að brynja sig fyrir þessu og forgangsröði þá skólana var að við vorum með frasa sem ég ætla að leyfa mér að fara með hér á ensku, kæri forseti, og þannig er svona: when you hit a bump, think schools. Þegar þú keyrir í holu, hugsaðu skólaðinn. Og það var nákvæmlega það sem við gerðum hér. Skólarnir og velferðin komu fyrst og annað bara varð aðeins að bíða. Svo hefum við náð mjög góðum árangri í þessum fjármálum og við sjáum nú hér vonandi fram á betri tíð. Þetta gerist svona í sveiflum, stundum erum við bjartsýn en svo kemur nú oft eitthvað, fjárhagsleg samskipti við ríki og svona, sem gerir það verkum að fjármunir sem við teljum okkur eiga tilkall til og við vona á þeir skila sér ekki. Hlutverk formanns Sambands íslenskra sveitarfélaga að tryggja að þetta sé ekki með þessum hætti, við fáum það sem okkur ber. Forgangsröðin hefur verið algjörlega skýr, hún er það enn, og það er algjörlega ljóst að það eru þarna þættir í rekstri skólan okkar sem við ráðum ekki alveg við. Það er að segja sérkennsla, langtímaveikindi. Þetta er undirfjármagnað. Annarkvort verðum við að finna leiðir til að nýta fjármagnið sem fyrir þetta betur eða bæta þarna við. En mér finnst bara mikilvægt að við höldum okkur við staðreyndir, séum ekki í einhverju svona slá einhverju riki eða hérna löngu tími að halda ræður hvað sé miklu eitt í rugl, komast ekki hærra en 500 milljónir yfir margra ára tímabil.
og ef þetta er ráðgjöfin sem að minnihlutin ætlar að bjóða upp á, þá bara höfum við ekkert við hann að gera, því miður. Takk ykkur fyrir. Björn Blöndal, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og Halldór Halldórsson, borgarfulltrúi, hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Já, forseti, góðir borgarfulltrúar. Þetta höfum við oft heyrt í minnihlutunum úr ræðustóli. Ef þetta er ráðgjöfin sem minnihlutin ætlar að bjóða, þá höfum við ekkert með hann að gera. Enda höfum meirihlutin aldrei gert neitt með okkar ráðgjöf. Ég nefndi mannréttindaskrifstofuna hér áðan og það er auðvitað bara á einu ári, á milli ára, þá fer hún úr 100 milljónum í 150 milljónum, hækkar 50%. Er það forgangsröðun? Akkur má ekki nefna þætti sem eru ekki hluta grunnþjónustunni þegar við erum að velta því fyrir okkur. Það sem að meirihlutin hefur gert hér í ræðustóli er fyrst og fremst að nefna þætti sem er rauninni réttlæting á rangri forgangsröðun. Ég sagði hér áðan og ég bara undirstrika það, það er að því að það er alltaf að tala hér mikið forgangsröðun eða sem sagt fjármagn milli ríkis og sveitarfélaga. Þetta er bara orðið miklu formfastar í dag og í miklu betri málum en það var. Þar með er ég ekki að segja, svo ég undirstriki það enn og aftur, að það sé ekki verkefni sem þarf að fást við. Það eru alltaf verkefni sem þarf að fást við þar. En það er ekki hægt að gera það aðalatriði þegar við erum að ræða hérna þetta risastóra mál, skólamálin. Ef að meirihlutin ætlar alltaf að fara þá leið, þá kemur hann sér alltaf undan því að ræða mál sem snúa rekstri borgarinnar. Borgarfulltrúi Sigurbjörn Blöndal talaði hér áðan um önnur sveitarfélag. Við erum hér í þessari umræðu að tala um þetta sveitarfélag, Reykjavíkurborg og grunnskólana í Reykjavíkurborg. Ég sé að ég hef ekki meiri tíma í þessu, þannig að væntanlega kem ég bara hér upp í umræðan og eftir þess að fara betur yfir þetta ágætu borgarfulltrúar sem að þessi umræða hefur snúist Ég vil þó fagna því að Sigurbjörn Blöndal borgarfulltrúi ræddi hér efnislega aðeins skólamál áðan, meðal annars langtímaveikindi, sérkennslu og slíka þætti og ég minni á að við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins, Áslaug María Friðriksdóttir borgarfulltrúi, höfum einmitt flutt tillögur það hvernig eigi að taka á veikindum og langtímaveikindum hér á borginni. Halldór Halldórsson, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita andsvar. Það svarar Björn Blöndal, borgarfulltrúi, andsvari. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það var nú bara verið að vitna í formann Sambands íslenskra sveitarfélaga, borgarfulltrúan Halldór Halldórsson, sem var að segja í fjölmiðlum að önnur sveitarfélög og skólar þar væru miklu betur reknir. Þannig að ég held að hann hafi nú kannski manna helst dregið það hér inn í umræðuna. Og varðandi þessar 50 milljónir á mannréttindaskrifstofunni og aukningunum þar, þá er það hjá svokölluð forgangsröðun, ágæti borgarfulltrúi Halldór Halldórsson. Já, þessi aukning, hún fór í svokallað heimilisofbeldisverkefni sem var farið í hér og ég man ekki betur en að borgarfulltrúinn hafi stutt það verkefni ásamt öllum. Sérstakt átak til að sporna gegn heimilisofbeldi í Reykjavík. Já, það er forgangsröðun. Björn Blöndal, borgarfulltrúi, hefur lokið að svara andsvari. Þá er andsvörum lokið og Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir, borgarfulltrúi, tekur næsta máls. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn. Þegar þetta mál var sett á dagskrá á fundi forsætisnefndar þá var ég nokkuð viss að ég myndi örugglega ekki koma inn upp og taka til máls af því að ég stóð í þeirri trú að hérna myndu við kjörnir fulltrúar fara í umræðu grunnskólamál og leikskólamál borgarinnar fyrst og síðast. En ekki í einskorðaða fjármálaumræðu þessi málefni og síðan hártoganir skilgreiningar og gæluverkun. Þess vegna er ég komin inn upp af því að mér finnst að ég skuldi borgarbúum það
og sem að okkur hlusta og fylgjast með málum borgarinnar að taka umræðinu skólamál. Borgarfulltrúinn Halldór Auðar Svansson kom nefnilega hérna upp og sagði þetta svo réttilega, að þetta væri nauðsynlegt að ræða. Hvað er það sem að borgarbúar vilja fá? Þeir vilja fá svör. Ég held af umræðum mínu við borgarbúa, þeir séu orðnir töluvert þreyttir á því að svörin sem þeim berast séu alltaf þau sömu, að þetta sé sent í nefnd, það sé verið að vinna þetta í nefnd, það sé verið að skoða þetta í nefnd, af því að alveg svo borgarfulltrúinn Áslaug Friðriksdóttir kom upp og taldi upp allar þessar fjölmörgu nefndir sem snúa bæði að fjármálum og gæðaverkefnum og stýringum inn á til dæmis þessu sviði, skóla- og frístundasviði, þá sjáum við borgarfulltrúa minnihlutans og borgarbúar því miður ekki mikinn árangur af þessari vinnu. Þess vegna segi ég aftur og aftur að geta er annað heldur en vilji. Við vitum stöðuna. Þessi staða er ekki ný. Það er reyndar hefur komið ítrekað fram hérna í umræðum allra borgarfulltrúa að slæm staða skólamála, leikskóla, grunnskóla er slæm. Hún varð ekkert slæm í hruninu. Við getum öll rakið sögur kjarabaráttu kennara, bæði hvað varðar launagreiðslu til sín, ítrekuð verkföll á okkar skólaferli öllum og síðast en ekki síst kröfur úrbætur, bætt kennslugögn, bætt aðgengi að upplýsingum, bætta tækni í skólum og bætt starfsumhverfi og bætt húsnæði. Það er ekkert af þessu nýtt. Og við vitum óánægjuna og þess vegna finnst mér sem er búin að vera að starfa hér sem borgarfulltrúi með ykkur í meirihlutanum í 2 ár leiðilegt að geta ekki verið með frekari svör. Við erum búin að vera að gera þetta og jafnvel þó að meirihlutin fengi bara rósin hnappagati fyrir það. En þá verð ég að taka undir þessu gagnrýni og þetta er bara sett í nefnd, þetta er bara sett í ráð, það kemur ekkert út úr þessu. Það er mjög leitt að horfa til þess að meirihlutin sem er vinstri sinnaður meirihluti og einn borgarfulltrúinn fór hér upp og ræddi að vinstri menn vilja yfirleitt hærri skatta og hægri menn það minni skatta, að við séum að horfa fram á það að grunnskólakennarar sem er jú ekki hálaunastétt hafi núna í 2 ár, nei, 2 sinnum fyrirgefið, bæði núna í júní og núna síðast í gær, fellt kjarasamningana. Launahækkanirnar eru staðreynd. Launahækkanir, samkvæmt kjarasamningum, eru staðreynd og við gerum ráð fyrir því í áætlanagerð fyrir borgina. En samt þetta alltaf koma jafn mikið á óvart. Núna ætlum við að setja sem svo að kennarar fái sínum kröfum fullnægt, því að við höfum, ég veit ekki hver staðan er á verkfallssjóðum grunnskólakennara í dag eða hvort að málunum verði vísa til ríkissáttasemjara, en það er alveg ljóst að við verðum að tryggja það eftir fremsta megni að skólastarf haldi áfram í borginni. Það er ekki boðlegt hvorki fyrir foreldra, aðstandendur eða börni sjálf að þurfa að horfa fram á enn eitt kennaraverkfallið. En jafnframt því að við göngum að auknum kröfum kennara, sem er alveg ljóst að við munum gera. Við erum ekki í neinni annarri stöðu, tel ég. Að getum við þá gert kröfur árangur? Nú erum við komin inn á hættulega braut. Er það hægt í skólastarfi? Hvaða mælikvarða höfum við á því? Það eru gerðar kannanir, kennslukannanir. Það er staðreynd sú að það virðist vera mikil óðaverðbólga í einkunnum í grunnskólanum og yfir því hafa menntaskólarnir kvartað. Hverju
eigum við að sleppa, í hvað eigum við að halda og þurfum við kannski nýja hugsun. Þetta kom hérna í pontu Halldór Halldórsson borgarfulltrúi og borgarfulltrúi Björn Blöndal gagnrýndi það að Halldór skildi hafa komið hérna fram með einhverjar hugmyndir það hverju skildi sleppa og hvað þetta gera. Ég legg til að við tökum þessa umræðu, mun taka þau upp á forsætisnefndarfundi, að við höfum bara almenna umræðu um fjármál borgarinnar aftur á dagskrá, en það er alveg hægt að taka til máls undir því líka á eftir undir 6 mánaða uppgjörinu. En skólamálin, hvað er það sem við getum gert? Borgarfulltrúi Björn Blöndal kom inn á að það væri pottur brotinn í fjárútlátum til sérkennslu og langtímaveikinda. Og getur það verið að skólan og aðgreiningar sé ekki að virka? Er hann að virka kannski í praxís en ekki að virka fjárhagslega? Er þetta of þungur baggi? Ekki endilega baggi, ég vil ekki nota nefnilega þetta orð. Er bara hugmyndafræðin og flókin í framkvæmd fyrir sveitarfélög sem er ekki stærri heldur en Reykjavík? Virkar þess að skóla og aðgreiningar mögulega ekki í svona stórum bæjarfélögum? Eða kannski ekki í litlum bæjarfélögum, eftir ákveðinu það er litið? En það er ekki samt okkar að breyta því við erum náttúrulega bara að vinna eftir stefnu ríkisins í því hverju er fylgt á eftir. Árangur í skólastarfi þarf að vera mælanlegur og sýnilegur með einhverjum hætti. Við að mörgu leyti einblínum of mikið á bókmenntun eða menntun samkvæmt bókum og gefum ekki svigrúm nægjanlegt í grunnskólanum að því ég tel fyrir aðra þætti menntunar, nýtum aðra þætti gáfnanna eins og handverk og hugmyndaraukið, þetta er allt dálítið tengt inn á bókina. Finnska kerfið hefur verið til umræðu, þeir hafa náð miklum og markverðum árangri í þessum alþjóðlegum PISA-könnunin, svo held ég fari rétt með nafn á henni. Og þar er skólakerfið allt öðru sem heldur það skandinavíska módel sem við höfum verið að styðjast við. Og ég hvet borgarfulltrúa, ég hvet sérstaklega þá sem sitja á skóla- og frístundasviði að kynna sér þetta. Við gætum kannski, Reykjavíkurborg, beitt okkur gagnvart ríkinu í því að endurskoða skólakerfið og hvort að finnska módelið mögulega sé ekki eins fjárfrekt eins og íslenska módelið er sett upp og það praktisera í dag. Ég held að við verðum eiginlega að horfast í augu við það að það er ekki að virka sem skyldi. Við skuldum borgarbúum öllum að taka þessa umræðu skólamál og hvert skuli stefna. Ég sakna þess að sjá þessa umræðu ekki með meira áberandi hætti á Alþingi. Mér finnst þar er þagað þunnu hljóði grunnskóla vegna þess að honum var komið á okkur sveitarfélögin og við eigum bara að hreinsa upp. Það er alveg sama hvaða breytingar við gerðar. Við eigum alltaf að hafa lausnirnar hérna í sveitarstjórnunum. Og það hefur ýmislegt verið reynt. Ég held að fulltrúar meirihlutans geta allir komið hérna upp og sagt að þeir séu búin að reyna eins vel og þeir geta. Og þá er næsta spurning, eigum við að rembast eins og rjúpa við staur eða eigum við að sjá fram á að aðferðafræði sem við erum að vinna eftir er kannski bara ekki að virka. Ég ætla að láta þessu innleggi mínu og þessum vangaveltum skólakerfið lokið í dag. Það er ljóst að eins og kerfið er framsett núna og þau markmið sem okkur er skylt að vinna, þá efast ég stórlega það að fjármögnun borgarinnar standi undir skólakerfinu eins og það er. Það er búið að vera að reyna og þetta
við endum alltaf í umræðinu forgangsröðun. Það gott og það vel og hana tökum við, en það verið að auka grunnþjónustu verkefni sveitarfélagana. Það meira sett á okkur án þess að það fylgi fjármunir. Við í Framsókn og flugvellinum höfum alveg sýnt vilja í öllum þeim bókunum og þar sem við höfum komið að máli með það að aðstofa meirihlutann í umræðum við sveitarfélag, við ríkið aukin pening. Við höfum aftur mjög takmarka aðkoma að því. En ég vonast eftir að við öll hérna inni getum komist niður á ásættanlega lausn til þess að róa og til þess að öldurnar, þess að það óánægjualda, það undirrót óánægju í samfélaginu með grunnskólakerfið. Mér finnst leiðilegt að segja það og það kunni einhver að rísa upp og segja nei, það má ekki segja þetta. En það þannig. Og við höfum verið, öll þessi vinna, allar þessar nefndir sem að kæri meirihlutin núna búin að vera setja saman síðustu 2 árin. Nú þurfum við bara að fara að sjá árangur af því. Og ekki að fara að treyna, fyrir ekki að sletti, lengja í hengingarónu, það þarf að fara að taka ákvarðanir. Með því stöndum við og föllum og með því stendur og fellir þessi meirihluti. Og ég held að borgarbúar séu að missa þolinmæðina og óska eftir skýrum viðbrögðum, foreldrar, skólastjórnendur, grunnskólakennarar, leikskólakennarar og nemendur á því hvernig framtíðar verður háttað. Einhver plástrapólitík, laga smá hér og laga smá þar til þess að reyna að halda öllum góðum, hún virkar ekki. Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Björn Blöndal, borgarfulltrúi, óskar eftir að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, já, ég tek nú alveg undir með borgarfulltrúa Sveinbjörgu Birnu Sveinbjörnsdóttur að við verðum auðvitað að geta rætt fyrirkomulag menntunar á yfirvegaðan hátt. Okkur hefur kannski ekki gengið það sérstaklega vel, enda oft vaðið í þá umræðu með gífuryrðum og að vandi sem reyndar landlægur, að hann gerður algjörlega staðbundinn og því haldið fram að hann eigi aðeins við Reykjavík og allstaðar annars staðar á landinu sé allt í sóma og allt í blóma. Og eina ástæðan fyrir því að það sé einhver vandi í skólamálum í Reykjavík sé meirihlutinn. Og þetta auðvitað rangt og það kristallast ákveðlega í því sem að Sveinbjörg Birna segir, borgarfulltrúi. Varðandi það að bjóða fram aðstoð í fjárhagslegum samskiptum ríkis og sveitarfélaga, þá þakka ég það og ég myndi vilja byrja á því að biðja þau að hafa áhrif á fulltrúa Framsóknarflokksins í stjórn Sambands íslenskra sveitarfélaga sem að meðal annars hafa bókað sérstaklega gegn því að við fáum eðlilega hlutdeild úr fyrsta hluta bankaskattsins sem að við eigum rétt á og telja að það eigi að deila þeim fjármunum út ekki til þeirra sem hafa tapað þeim, heldur á jöfnunarkerfi, jöfnunarsjóðs og það ágætis dæmi það að þar eru ákveðin sveitarfélög sem að hlaupa raun og veru eftir ákveðnum duttlungum þingmanna sinna og forsvarsmenn sveitarfélagana, Framsóknar og Sjálfstæðisflokks og skemma algjörlega samstöðu sveitarfélaga í sinni kröfugerð að fjárhagsleg samskipti ríkis og sveitarfélaga sé með eðlilegum hætti. Þannig að ég þigg þá hjálp með þökkum. Björn Blöndal, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir, borgarfulltrúi, andsvari. Frú forseti, borgarstjórn, já, borgarfulltrúin Björn Blöndal biður mig að tala við þá aðila sem sitja í stjórn Sambands íslenskra sveitarfélaga. Sko,
mér finnst svona dálítið stór partur af þessari umræðu hérna í dag hafa snúist hafa verið samtal á milli þeirra borgarfulltrúa sem að sitja í stjórn Sambands íslenskra sveitarfélaga. Og mér finnst það hérna miður, því ég skal alveg viðurkenna það, borgarfulltrúi Björn Blöndal, að ég les fundargerðir og allt sem lagt fyrir borgarráð, en ég ekki að rýna í allar fundargerðir Sambands íslenskra sveitarfélaga, hvorki fyrir borgarstjórnarfundi né aðra fundi, nema sér sérstaklega bent á eitthvað. Þannig að ég þakkaði fyrir þessa ábendingu, þakka borgarfulltrúanum Björn Blöndal fyrir þessa ábendingu, en ég hef ekki verið að lesa þessar fundargerðir og ef við ætlum að fara að taka umræðum Samband íslenskra sveitarfélaga og samskipti Reykjavíkurborgar þá myndi ég að fá bara að vita því þannig ég geti undirbúið mig og verið búin að lesa og fara þar yfir. Takk fyrir. Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið að svara andsvarið. Það veitir andsvar öðru sinni, borgarfulltrúi Björn Blöndal. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Já, það ástæða fyrir því að þessi umræða fjallar að hluta til það sem gerist á vettvangi Sambands íslenskra sveitarfélaga. Og ástæðan einfaldlega sú að þetta sameiginlegur vandi allra sveitarfélaga á Íslandi. Það sameiginlegur vandi allra sveitarfélaga á Íslandi hvernig okkur gengur að reka skóla. Við störfum þetta sama kerfi og það sami vandi allstaðar varðandi fjármögnun rekstur skólana. Þannig að það mjög eðlilegt að það sé áberandi hér í umræðinni. Borgarfulltrúi Björn Blöndal hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Það svarar andsvar öðru sinni, borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir. Frú forseti, ágæta borgarstjórn, mín tilfinning var hreinlega sú að þessi umræða væri hérna því að formaðurinn sæti hérna á þessu fundi með okkur. Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni. Þá andsvörum lokið og Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarfulltrúi, tekur næstu máls. Forseti og kæri borgarfulltrúar, velkomin aftur eftir langt frí. Ég ætlaði bara rétt að fá að taka þátt í þessari umræðu skólamál því það auðvitað stór hluti af því sem við fáumst við eru skólamál og þetta stór hluti af borginni. Ég held að við séum ennþá svolítið að glíma við afleiðingar hrunsins þó það sé langt liðið og þá tók það auðvitað mikið á. Ég var ekki starfandi í neinum stjórnmálum þá þegar hrunið átti sér stað en ég var vissulega foreldri bæði barna í grunnskóla og leikskóla og það var svona, maður fann aðeins fyrir þessu og mér fannst starfsfólk borgarinnar standa sig gríðarlega vel. Mér fannst starfsfólk borgarinnar leysa gríðarlega vel úr þeim málum og ég átti barn sem einmitt var í leikskóla sem var sameinaður öðrum og mér fannst þetta virkilega vel gert og ég held að og ég hef skilning á því að fólkinu finnist kannski sem eru ennþá á vettvangi að því finnist að þau langi einhvern veginn til þess að fara að fá enda á þetta ferli. En þetta fór allt saman vel og eins og borgarstjóri kom inn á þá leið börnunum okkar ekki verr eftir allt þetta, eftir að það var skorið niður á þessum tíma. Það var meira að segja, þeim leið betur ef eitthvað eftir hrunið. Og mér finnst þetta mikilvægt og ég held að við höfum að mörguleyti tekið góðar ákvarðanir þarna á þessum erfiða tíma og ég held að mörguleyti sé skólakerfi okkar betra núna heldur en áður en var lagt af stað í þessa vegferð. Allavega held ég það sé þannig ef við spyrjum börnin. Þannig að ég held að þetta hafi verið mikilvægt og ég held að það hafi líka verið gríðarlega mikilvægt að hækka laun kennara og ég myndi vilja sjá það þannig að við gætum hækka laun kennara þannig að þeir séu sáttir. Ég veit ekki hvernig það hægt og þetta mikill óvissu þáttur. Hversu mikið þarf til þess að verði sáttir, hver háar launahækkanir eða hverja breytingar. Ég myndi virkilega vilja það því þetta gríðarlega mikilvæg stétt og gríðarlega mikilvæg í svo mörgum skilningi því ekki bara fyrir skólana heldur fyrir samfélagi allt því að grunnur okkar sem einstaklinga byrjar jú í leikskóla og grunnskóla
og þarna myndi maður vilja hafa úrvalsfólk sem væri ánægt með sín kjör. Og ég vona innilega að þeir aðilar sem eru að semja þar það geti náð einhverju sátt sem að allir geta verið ánægðir með. En ég eiginlega alveg viss það að allir framkvæmdastjórar sveitarfélaga á Íslandi óttast það núna að þær hækkanir sem að munu koma verði þeim þungar. Og það allt í lagi að ræða það. Það er bara veruleikinn í dag og við þurfum að horfa bæði á tekju- og gjaldahlið þar og skoða hvar við eigum að fá tekjur fyrir því. Við höfum líka verið með aðhald í rekstri og nú flagga skólastjórnendur því að þar hafi verið hagrætt of og þeir geti ekki sinnt sínu starfi með sóma núna og þá bara einfaldlega hlustum við á það og lærum af því. Ég held að skólastjórnendur séu almennt að standa sig gríðarlega vel. Mér finnst mjög margt af því sem þeir hafa lagt á borðið bara mjög skýrt og greinlagt og eins og borgarfulltrúi Skúli Helgason kom inn á áðan og borgarstjóri, það bara verið að skoða það, vinna úr þeim gögnum og ég nokkuð sammála því að þarna líklega einhver kerfislægur vandi, annarkvort þá eitthvað í þessum líkunum sem að ég ekki alveg inn í, sem það hvernig fjármagnið skipt niður eða þá að það vantar einhvers staðar fjármagnin og þá það auðvitað okkar að skoða það. Þannig að við bara hlustum og lærum á þessu og reynum að standa við bakið á þessum mikilvægu stofnunum okkar sem eru þessi skólarnir. Það fara 14.000, ríflega 14.000 börn í grunnskóla á hverjum degi í Reykjavík og það fara 6.000 börn í leikskóla á hverjum degi. Þannig að þetta snertir auðvitað gríðarlegan fjölda Reykvíkinga, annaðhvort beint, sem eru þessi börn sem fara í skólann sinn, eða óbeint. Og eðlilegt að þetta taki stórt pláss og við ræðum skólamálin hér og bara sem oftast. En við erum hér samt fyrst og fremst að horfa á skólamál út frá peningum og út frá rekstri og út frá fjármálum. En ef við myndum horfa árangur skólana og rekstrarafgangi í einhverju öðru formi heldur en fjármagni, þá held ég að við værum að sjá alveg gríðarlegan ágóða af þessari starfsemi því að við erum auðvitað að sjá menntun og vellíðan og heilsu og þekkingu barnanna okkar stóraukast með hverju ári. Og það gríðarlega margt skemmtilegt að gerast í skólunum og það gríðarlega mörg frábær verkefni sem hefði líka verið gaman að ræðum fyrst við erum að ræða skólamál. Og við megum einhvern veginn ekki láta þess að fjárhagsumræðu taka það allt yfir. Ég get nefnt eins og heilsueflingu í skólum sem við höfum verið að leggja áherslu á og vonandi kannski getur einhvern veginn hjálpa skólanum líka að takast á við veikindi og þessa frístundastefnu sem við erum að ræða hér á eftir. Og mér finnst af eigin reynslu nám í grunnskólum Reykjavíkur vera gríðarlega fjölbreytt. Það ofboðslega margt sem að krakkarnir fá að gera og læra, þannig ég upplifi ekki að þar sé eingöngu horft á bóknám. Ég ekki í skólafrístundaráði en ég á 4 börn og dóttir mín sem 8 ára bara alsæl, hún í saumum og smíði og skák og sundi og ég veit ekki hverju og þetta mist vel að þessu stað og þetta sóma og við að hafa það þannig. Börnunum okkar líður vel og þau eiga að fá góða menntun og það bara okkar að reyna að finna út úr þessu verkefni með skólastjórnendum og foreldrum. Heiða Björg Hilmarsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og þá tekur Hildur Sverrisdóttir borgarfulltrúi næst til máls. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég ætla að koma hérna örstutt upp og leyfa mér að segja nokkur orðum þessa umræðu hér sem að ég held að mörg okkar kannski kemur svolítið óvart hvert hefur farið þegar var skýrt að við ætlum að ræða hérna skólamál og þann vanda sem steðir á skólunum og ég held allir, eða ég held fyrir þennan fund að allir voru sammála að þyrfti að ræða og gera eitthvað í. Það kannski segir mikið pólitíkina að púðrið hefur farið í alls konar eitthvað annað og ég kannski finn bara til með þeim foreldrum og skólastjórnendum sem að fylgjast með þessum fundi og finnst kannski eins og það sé ekki verið að ræða það sem að mest brennur á þeim. Mér langaði í því ljósi sérstaklega að fá að ræða hvernig meiri hlutinn bregst við athugasemdum okkar forgangsröðun.
Sko, ég veit ekki og það kannski hljómar hortugt, það er ekki ætlunin, en sko orðið forgangsröðun felur í sér að allir kostir eru góðir. Því annars þyrfti ekki að vera forgangsraða, það væri bara að vera að gera eitt hlut og annan ekki. Og það væri ekkit sérstaklega erfitt val því að kostirnir væri svona misréttháir eða misgóðir. Ástæða þess að maður þarf að nota orðið forgangsröðun út af því að allir kostirnir eru góðir. Og það auðvitað pínu súrt að sitja undir því að þegar það er verið að benda á hluti í borgarkerfinu sem er verið að setja peninga í, þó að það sé jafnvel bara 1 milljón eða 10 eða 20 eða 100, að það sé einhvern veginn svona vera að hneykslast á því að maður sé að nefna það eins og maður sé einhvern veginn á móti því. Þess að við séum á móti mannréttindum, erum á móti lýðræði, erum á móti þéttingu gatna eða alls konar almenningssamgöngu aðgerða eða hvað það er. Við erum ekki á móti neinu af þessu. En staðan er bara svo að ef við erum í þessari stöðu eins og skólarnir eru í, að þá verðum við að forgangsraða og það snýst þessi umræða. Þessi umræða snýst svolítið það að þó að mætti alveg færa ágætis rök fyrir því að margir af þessum kostum séu vissulega nice to have, að þá verðum við að velja á milli þeirra. Og þá verðum við að gera nákvæmlega það og þess að sitja undir háðsglósum hvort maður sé á móti mannréttindum eða ekki. Það er alveg ásættanlegt í umræðu eins og þessari, þar sem að tekjurnar eru það mikið yfir áætlun að það er bara hárrétt hjá borgarfulltrúa Halldóru Halldórssyni að vandinn er útgjaldavandi, þó að borgarstjóri hafi reynt að gera lítið úr því og segja ok, ég held einmitt að vandamáli í skólunum væri að vera ekki nógu mikið af útgjöldum þar, sem mér fannst pínu svona skringileg hártóðun í þessari umræðu sem við vorum í, en allt í góðu. Við erum með útgjaldavanda, við erum með tekjur yfir áætlun, þannig að hvað er þá að klikka? Væntanlega forgangsröðunin, og það er það sem við erum að reyna að ræða. Ég heyrði að borgarfulltrúi Skúli Helgason svona í að því að það ákveða að forgangsraða með launahækkunum. Gott og vel, þá má stilla því þannig upp, en þá er nú gott að tekjurnar dekka það, ef maður orðaða þannig. Það er bara þannig. Staðan í Reykjavík er það góð að tekjurnar eru að aukast það mikið að þessar launahækkanir eru ekkert að taka af þeim peningum sem annars fari í skólan. Þannig að hvað er það vandamál? Þannig að ég ætlaði bara að leyfa mér að orða þetta hér. Ég er ekki á móti mannréttindum þó að við reynum að horfa í hvert einasta horn og benda á þá staðreynd að sveitarfélögin í kringum okkur eru ekki með sérstakt mannréttindaráð eða mannréttindasvið, að mér vitandi er ekki verið að brjóta mannréttindi þar alla daga. Ég held að megi ræða það að hvað er það ár sem að foreldrar þurfa að bíða í biðröð eftir að barnið er að fái talkennslu. Af þeim 10 starfsmönnum mannréttindasviðsins væru kannski einhverjir, var hægt að taka 5 þeirra til þess að setja í talkennsluna. Ég veit það ekki, ég er að hugsa upp á það, er það sem maður gerir þegar maður reyna að forgangsraða. Þannig að mér langaði bara eins að koma hérna upp og segja það er ekkert gaman að vera í pólitík og tala niður hluti sem eru allir hljóma ágætlega og væri gaman að geta veitt öllum alltaf alla daga. Það er augljóslega ekki staðan. Við erum öll sammála að skólakerfið okkar er algjör grunnþjónusta. Við erum sammála að forgangsraða í hennar þágu, en þá verðum við líka að gera það. Á þess að sitja undir endalaust einhverjum háðsglósum og með sér á móti hinu og þessu alla daga. Það er bara ekki rétt. Þannig að mér langaði bara að koma hingað upp og ræða þetta. Ég ætla ekki að fara lengi að fundi með að endurtaka það sem margir félagar mínir hafa bent réttilega hérna á. En ég finn að ég fæ svona pínu sting í magann yfir því að þetta eiga að vera viðbrögðin. Hvernig við ætlum eiginlega að leysa? Hvað á eiginlega að koma til? Hvernig verður forgangsraðað öðruvísi til þess að útgjöldin séu ekki svona allt og mikil þegar tekjurnar eru nær? Það er vandamálið sem er í borgarstjórn í dag. Takk. Hildur Sverrisdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og Halldór Auðar Svansson, borgarfulltrúi, hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Forseti og borgarstjórn. Ég ætla nú bara að byrja að taka undir það að
Það getur oft verið ósanngjarnt mjög oft verið ósanngjarnt að fara akkurat í þann gíra að tala að einhver sé á móti hinn og þessu, bara ef spurt forgangsröðun og hvort að setja opinbert fé í það. Það er svolítið klassískt sko að ef þú vilt ekki borga fyrir eitthvað með einum hætti þá ert það á móti því og hatar það og svo framvegis. En svo vildi ég líka bara nefna með sko mannréttindaráð að það er lögbundið. Það er lögbundið samkvæmt jafnréttislögum að vera með jafnréttisnefnd og það er misjafnt hvað það kallast. Sums staðar kallast þetta mannréttindanefnd eða mannréttindaráð eða mannréttindar- og forvarnaráð. En hins vegar veit ég ekki til þess að það sé lögbundið að vera með mannréttindaskrifstofu og hvað þá að það kosti það sem það kostar. Og það er nú miklu stærri kostnaðarliður. Án þess að ég ætli nú að fara út í það að enda er það eitthvað sem að ég hef ekki verið mikið að greina sjálfur, sko, hvað er þar undir. En það er allavega ljóst að eins og ég hefur nefnt að þetta er að mörguleiti verkefni sem að margir myndu jafnvel kalla grunnþjónustu eins og ofbeldisvarnarverkefni og samskipti við sko fólk, innflytjendur, fólk af erlendum uppruna, samræming á því, stuðningur við það. Þannig að mörguleiti fer þarna í framraun félagsleg þjónusta eftir því sem að ég veit allavega. Halldór Auður Svansson, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita andsvar. Þá svarar Hildur Sverrisdóttir, borgarfulltrúi, andsvari. Forseti, góðir borgarfulltrúar, já, ég þakka borgarfulltrúa Halldór Auðari Svanssyni fyrir þetta. Hann rauninni bara skerti á mínum málflutningi hvað það varðar að bara eitt af því sem að hlýtur að mig að ræða er til dæmis stór svið innan borgarinnar þar sem er til dæmis ekki fordæmi fyrir í öðrum sveitarfélögum. Mér finnst bara að það mig að ræða það. Og auðvitað eins og ég segi, við getum öll dottið í þann gír og ég held að það væri ofboðslega gaman að geta veitt alla þessa þjónustu, gert alla þessa fallegu hluti, alla þessa skemmtilegu hluti, alla þessa hluti sem einmitt borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson kom inn á í sinni ræðu. Það er algjörlega hægt að færa mjög fín rök fyrir því að þetta allt saman skiptir mjög miklu máli. En við erum með það einstaka máli í höndunum okkur núna, við erum öll sammála að skólarnir eru í forgangi og þá þarf eitthvað annað að hopa og þá hljótum við að geta rætt það án þess að sé alltaf rætt í afnandan, já en þetta líka skiptir mjög miklu máli. Við erum öll sammála það. Það þarf bara að taka ákvarðanir og hafa pólitískt hugrekki í að velja á milli og mæta því. Það þarf bara að vera heiðarlegur gagnvart borgarbúum og kjósendum hvað við viljum setja á oddinn hér. Það er okkar skylda að vera skýr með það. Hildur Sverrisdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að svara andsvari. Þá er andsvörum lokið og umræðum sömuleiðis. Við göngum til annars liðar á þessum fundi sem er fyrst